Mano penonton, ayo kasadonyo, oi basuo baliak, oi di malam kini, dek Tuhan, oi di malam kini, dek Tuhan. Mano penonton, ayo kasadonyo, oi basuo baliak, oi di malam kini, dek Tuhan, oi di malam kini, dek Tuhan, oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, salamaik malam sadonyo. Salamaik basuo baliak di Malam Bagurau Iyo Lawan Corona. Samo ambo, Andra Yuang Tagi, atau ado adiak ambo nan gagah ko, alun babini. Asrul Sikumbang. Asrul Sikumbang. Lai sehat-sehat di ari ko, Diak? Semangat dan sehat selalu. Alhamdulillah. Nah, dunsanak sadonyo, silakan share, like, komen, request dendang. Dunsanak caliak ndak ado nan rancak di balakang ambo tu, nan jilbab gadang tu, tu artis kito malam kini nan baru tu mah. Ado Tek Lis di siko, sarupo biaso, ado Cik Indun, tukang dendang top Sumatera Barat hadir di siko. Tu ado uda ambo nan gagah tu. Sia namonyo tu? Jan Cemparat. Agak payah menyebutnya. Kalau dunsanak batanyo kama Mak San, Mak San lai ado. Sabalunnyo ambo sapo lah dulu yo, nan lain. Muhammad Andres hadir, Jang Rembeh, mantap Bang, yop. Tapi Lawik hadir, mantap. Tapi Lawik Jang Rembeh ni. Irena hadir, Malaysia hadir, selamat sanak, Katik Manjo Indo, Pak Katik Manjo Indo, selamat malam, Berlan hadir, Berlan ko ko? Yas Sudanto Yas, Palembang hadir, Pak Zainal Abidin, Sarina Pekumba hadir, dan dari tadi tunggu baru mancogok Sudik Bandung hadir, selamat malam. Assalamualaikum, Bandar Jaya Lampung hadir baliak di malam kini. Salam untuak dunsanak sadonyo. Kemudian ado Batipu hadir, Cidewi Bandung, suko lo Eti saluang tu kecek doh. Eti suko saluang. Eti ma ko? Ndak tahu deh ni, uda mangecek ka urang tu. Abang Klu hadir. Minta lagu Talago Biru, Cek Da. Tolong catat, Cek, Diak, Talago Biru, Diak. Ha, di ma lah nyo karateh, Diak, tadi? Alah, sapala, Dek. Limbuak Linggau hadir, Sarina Gerhana. Waalaikumsalam, malam, Da, juga Da John. Yop, Muaro Labuh hadir, Jakarta hadir, selamat malam. Apa tadi, Da John? Sikos lah. Talago Biru, Diak. Nah, dunsanak sadonyo, silakan dunsanak share, dunsanak like, dunsanak komen, bia sadonyo. Assalamualaikum, angin malam dari Padang Lua. Adih, minta angin malamnyo, yo. Nah, dunsanak, yang jaleh, malam ko ado Cik Indun di siko, ado Tek Lis di siko, ado Da John di siko, dan ado Mak San. Lai rancak-rancak artisnyo, Da. Baa ndak rancak-rancak, ndak bakarak-karak, manga dibawa ka siko. Tu nan rancak malam, Da John. Sultan Makmur hadir, assalamualaikum, Da John, Malik Aitop. Salam untuak dunsanak nan ado di situ, sadonyo, Da John, semoga sehat selalu dan makin sukses acara ko, amin. Tambilang Riau hadir. Dan dunsanak, kami juo untuak maundang dunsanak sadonyo untuak bisa berdonasi di malam ko. Donasi tantu untuak seniman tradisi kito, dan donasi silakan dunsanak kirimkan ka nomor rekening nan ado. Sarupo biaso, dan request dunsanak bisa kami tarimo pulo. Tu dia, Balaraja Tanggrang hadir. Arek-arek Lungga. Arek-arek Lungga. Papua manyimak hadir, Rao-Rao hadir, Mak. Salam untuak sanak kasadonyo, Mak. Puma Pekanbaru nyimak, siap. Ilham, Uda Ilham Bandung, selamat malam. Depok mancogok, Gindo, tolong ginyang Mak Taci, Cek Da John. Solok, Solok hadir, Pekanbaru, Lintau, Cepu hadir, Ujang Batu hadir. Yo, dunsanak. Wak masuaklah ka dendang dulu, nak, sarupo biaso, wak buka dendang pambuka. Imbauan Singgalang. Ko dunsanak, untuak dunsanak sadonyo, kito sampai jam 11 malam. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luhak, tapakai di Minangkabau. Jo salam sambah dianjuang, maaf jo rila kami mintak, ukua jo jangko. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, pidoman lah tibo di nan tarang. Agak jo agiah lah basuo, ukua jo jangko lah sasuai. Cewang jo rupo bamukasuik, malantiang mahadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, alua jo patuik nak jan tingga, lelo jo tampan nak tabao, puji jo syukur pado Allah, salawat jo salam pado Nabi, anjuangan sambah dipatinggi, ampun jo maaf basarato. Di malam samalam kini, antah ari ko lah nan elok, antah kutiko ko lah nan baiak, lah tibo pulo baliak kami ka mahoyak Gurau Online di malam kini, nan indak bajarak dari corona. Ayo lawan corona. Bak kato-kato urang, nak jan siang baabih ari, nak jan malam baabih minyak, samo-samo jo saluang sajo manyampaikan. Oi, malam lai. Isolai jauah. Anak rang tambangan lalai, lalai. Ampun baribu kali ampun, alai ampunkan kami dek nan banyak, alai ampunkan kami dek nan banyak, alai oi Tuan dek lah di kini, alai oi risau lai. Jari sapuluah kami susun, alai maaf dimintak ka nan banyak, alai maaf dimintak ka nan banyak, Tuan. Di manyo lah kininyo kini, alai risau lai. Dek dunsanak dangalah, dangalah, kito bagurau samalam ko lai. Tuan lai, lai samalam ko sambah di manyo, di manyo kini, alai lah risau ai. Ai basamo lawan corona, lai anak jauah kini painyo, lai anak jauah kini painyo, lalai di manyo lah kininyo, kini alai lah kan. Lah masak padi katitiran, alai makanan anak balam jambi, alai makanan anak balam jambi, alai, ai Tuan den, di manyo kini, alai, risau lai. Sambah nan indak angkek tangan, alai suaro sajo nan babunyi, alai suaro sajo nan babunyi, Tuan, di manyo lah kini bamain, alai risau dek. Ah, iyolah. Sanak lah mambukak tadi dendang kito, ja, babayo lo pantun Cik Indun ko nak, Sro. Ndak do lai. Padiah. Bareh kuniang, ah, bareh kuniang bana. Ndak do apo, ndak yo, ndak sio-sio lo yo, wajak baliau kamari do. Lah, sanak, ambo sapo dulu nan baru hadir, selamat malam sadonyo, Lampung hadir, sanak, agiah taruih. Pak Zainal Abidin, lagu Ginyang, cek Pak John, jadi Pak. Putri Bayang, Dede Depasiban. Lah banyak di-share tu dah. Makasih banyak dari Bengkulu hadir. Minta lagu Banda Sepuluh cek sanak, Safril Sultan Yeh. Dari Saruaso hadir. Yel Malai, salam ka Cik Indun, Ngalau Indah lagu e. Spesial untuk Firdaus, salam, salam untuk Mak Wo, kecek Daus. Tanah Abang, Jakarta Pusat hadir, Medan hadir, Bukittinggi hadir, Muaro Epat hadir, Karawang hadir, minta lagu Uya-Uya Minta Gatah, cek dah, cek. Wia-wia mintak gatah. Tabek panjang baso Adin mintak lagu ciek John Muaro Peti. Asrifal Ayau. Dion Caniago Batam hadir, acara saluang tapi lagu ndak saluang, ndak lagu sakuo saluang doh. Memang sado lagu bisa dilagukan jo saluang. Ardan Lukman. Nah, kami kan mamanuahi kandak dari urang apo? Urang rantau. Kami ah, tu kan ambuih-ambuih siko samo nyanyi. Rumbai hadir. Wah, hadir lo Batam. Agiah dah, Pakanbaru sato, Jambi hadir, Batam hadir. Solok, Pangkalan Kerinci, Gando Sulik Aia hadir. Panek dek awak kayo dek urang, cek mak. Panek dek awak kayo dek urang gitu ah. Ado dendang itu. Agiah gaya gogo cek dah John. Kuala Lumpur ikut. Selamat malam, salam kenal dari Bunda En Coto di Jambi. Mantap dah John. Kota Bekasi hadir, Batu Sangka hadir. Ratok Maik ka turun, agiah dah. Ciputat hadir, Damas Raya hadir, Padang Panjang hadir, salam dari anak rantau, Eti Sukumbang, selamat malam, Uni. Salam dari Ronald Deso Sama untuk kasadonyo, Damas Raya hadir, Kasiak Tujuah Muaro, cek sanak. Dia paniang Kasiak Tujuah Muaro den tu mah. Bobi Salimando, Salimado, Lambuik Taruih. Tanjuang Sabaliak rang request. Tanjuang Baliak dia, alah nak dia. Lambuik. Mantap kato pambukaan dek Uni Jilbab Pink. Iyolah, Uni tu MC tu mah. MC nikah iyo, MC urang baralek iyo, babayo job itu mah. Beko kami promosian randang e deh. Mantap. Tiku hadir, Paula Monalisa, salam untuk Mas Ded di sinan samo keluarga di Batam. Hadir kami anak rantau Kaltim Kota, selamat malam Bukittinggi. Walah ni. Parmata manonton juo, Uni Lis mintak Ratok Suayan jo Risau Lai. Landak kok pantak apo? Apo tu? Landak kok aku dia kandak. Kandak kok buliah. Sia Uni ko nan mambukak pasambahan ko, John, namoe Cik Indun, artis dendang Sumatera Barat. Lah jaleh Mona. Teluk Kuantan hadir, mantap Uni yang bakerudung pink. John, Hah? Lulusan Langkok Group, Universiti Langkok Group. Oh, lulusan Universitas Langkok Group, pimpinan Profesor Doktor Hasanawi. Hasanawi Iwatar. Iyo, sabana sadiah. Hanafi Esos Datuak Labiah dari Suliki hadir, Raja Niop. Dumai ikuik nonton kini. Simpang Tigo Pakanbaru hadir, salam Solok hadir, Malaysia hadir, Banten hadir. Eh, panjang mah, Diak. Lanjut ya, Diak. Diak, ado di sapo dak? Lain dah, John. Di sapo dari Punyo Asro itu ado Mak Katik Majo Indo mamintak lagu Ambon Pagi, kemudian Putri Dewi Rahayu, Uda Asro, Kasiah Tak Sampai, Rabu Patang, Alun Laida, request ulang liak, kecek ya kan. Tu di sapo yang lah masuak tadi, Katik Majo Indo, Irwan Syah Sultan Palito Alam, Ariel Joni, Sikumbang Narokai, Afrianto J, Yasser Arafat, Tri Martianingsih, Wina Amalia, Yudirman, Arton Sikumbang, Tok Wak Towi, Ham Mukhtar, Muzairul Mufa, Eli Comel-Comel, lah banyak yang bagabuang. Tetap stay di live Malam Bagurau Lawan Corona. Nah. Ado dah, Jan? Alah, ya. Ya. Habis dah, Jan? Habis, ya. Nah, dunsanak, malam ko kito wak manggaleh saketek yo. Uni nan bajilbab pink tu, nyo mambaok randang untuak kito samo di siko. Apo namo randangnyo? Randang, oh, Jendela Minangkabau. Apo? Jendela Minangkabau. Jendela Minangkabau, sarupo ko dunsanak ah. Jendela Minangkabau, ko pun tabaliak baco di sinan yo, JMK mereknyo. Ah, iko bantuak randang sanak, kemasannyo ado randang jamur di siko. Ah, randang kerang ko atau diak, randang lokan diak. Ya. Lah diak. Ko, oh, randang dagiang. Bisa dikirim ke seluruh Indonesia, Andra. Oh, bisa dikirim ke seluruh Indonesia. Oh, sero, Mak. Kontak ka Joni Andra. Oi, mantap. Iko dendeng balado. Jadi, nah, dunsanak antara agak asli buek beda bumbunyo mah kalau di Padang ko dibuek. Lah, dunsanak, itu sajo dunsanak kok ka pasan bisa lewat siko. Jan lupo dunsanak, kok ado donasi, barasaki dunsanak di rantau, kirim-kirimlah ka kami di siko untuak seniman-seniman tradisi kito. Malam patang ndak ado dapek doh, Diak. Kosong. Kosong, jalan kaki mak sam pulang, Diak. Adiak manulak onda. Adiak manulak onda. Yalah, mudah-mudahan lah malam ko ado donasi dari dunsanak kito sadonyo. Jan lupo share yo dunsanak, alah Diak. Apo dah, Jan? Oh iyo, tadi Adiak dapek berita duka pagi kan. Salah satu pelaku tradisi, beliau pamuncak Pahimpunan Tuo Silek Tradisi Minangkabau. Kebetulan Adiak manggil mamak. Iya. Beliau berpulang tadi jam 9, Mak Datuak Rotman Ucok Silitonga. Beliau ko Minang Batak, tapi ibu Minang. Ibu Minang. Innalillahi. Beliau ko pamuncak dari Pahimpunan Tuo Silek Tradisi Minangkabau. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan amal ibadah beliau diterima di sisi Allah dan keluarga ditinggalkan diberi ketabahan. 2 minggu yang lewat, beliau sempat komen dah John dan pas ulang tahunnyo. Rupo itu terakhir interaksi kami. Oh, iyolah, mudah-mudahan almarhum diterima di sisi Allah. Amin. Lah, betul. Lah. Wak lari ka dulu ka Talago Biru. Iyo, Talago Biru dah, John. Angin Malam, oh. Banda Sapuluah. Talago Biru, Angin Malam, Banda Sapuluah. Oh, tigo langsuang, Talago Biru, Angin Malam, samo Banda Sapuluah untuak dunsanak sadonyo. Jan lupo share, like, dan tentunya kalau request silakan sajo dunsanak. Kita sampai jam 11 malam sajo. Bakecek-kecek urang jo nian ra. Bagurau paubek rusuah. Bagurau online samantaro. Virus corona pailah jauah. Ndak talok co iko lamo-lamo. Entahlah. Angin malam sampaikan salam nan bakehnyo, angin lalu bisiakkan hati sadang rindu. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo denai tangguangkan. Siang 10 dah, Jon. Malakik nan jauah datang, Jon Hendra. Sabanyak iko dulu kito. Dek musajik, kini lah langang. Nah, nan iduik tambah marasai pulo. Bako cak itu tu, Jon Hendra. Itulah dek si corona ko, nak, ah. Capek-capek se lah pai corona, ndak enak. Tu sado deh. Tangah malam, pukua 12, oi, badantuang ombak di lauik, di pantai Banda Sapuluah. Den pandang dunie sangaik laweh, tagak dek badan lah tapawi, tapaso iman den pataguah mak oi. Onde mak oi. Nan sapuluah banda sapuluah urang pagurau elok baso. Tapaso iman den pataguah, kondak ka badan mularaiknyo mak oi. Iyo, mak. Putiah bareh muaro labuah, badarai pulo tu nasinyo. Lah den cubo baiman taguah, ka badan pulo mularaiknyo mak oi. Iyo, mak. Nan tasabuik Banda Sapuluah, dalam daerah urang pasisia, Pasa Kambang di tapi jalan. Bara bana dantamnyo guruah nan kok bumi takuik di aia, baliak ka langik jadi awan ko mak. Lai datang kandak nan jauah, baitu bana samalam ko. Bara bana iman ka taguah, dek mamandang ka rusak juo. Iyo. Urang Karawang lah bakandak, Kuala Lumpur hadir pulo. Ai kok dapek, nan kok dapek awak mamintak, acok basuo rupo iko mak. Ayolah. Lah lewat lo Banda Sapuluah. Ha, untuak dunsanak sadonyo. Ya. Ah, onde lah talaluan dia. Apo caro tu dia? Jadi dunsanak, mohon maaf kami dunsanak, jan sampai mupek lu dunsanak, kami ndak tabaco, ndak tapo, bukan apo-apo, kalau sadang live tu nyo dek banyak komen, sahinggo ilangnyo kateh dunsanak. Jadi kok request lah dendang dunsanak, pas ambo sadang mangecek ko, bisa tabaco. Padang Magek Basiang, Cek Dajon, Dani Caniago, Rajo Pamenan, Gus Salim. Ah, tolong cek dia. Apo dah, Jan? Padang Magek. Alah, lah dek catat tadi, lah bapantau di balakang. Oh, lah bapantau. Lah, syukur alhamdulillah, lah dipantau lado, dendang-dendang dek catat yo. Alah. Salam kenal dari Bunda Chen Coto dari Jambi, mantap. Dumai hadir. Assalamualaikum dari Jakarta hadir. Sungsang hadir. Sungsang ko aku dia. Andre Sikumbang, Malala hadir. Woi, sapasukuan ni mah. Jo sia? Jo diak lah nyo nak. Nah, mungkin den, den urang Tanjuang. Assalamualaikum Da John, minta lagu ciek Da, Baburu Babi Da. Salam dari Sutan Timangguang dari Batu Haji, Batam. Ah, dari Batam, Batu Buru Babi. Dumai nyimak Da, Afrika Selatan hadir, bae Papua galak, nampak se urang otai, Dayal di Rahman Caniago part 4. Ndak asik. Ndak asik. Mangicuah ndak asik. Nah, iyo, mangicuah ndak asik. Mohon izin Da, ambo share Da, silakan, memang itu album lawak Minang. Pola Minalisa mancium-cium baa ko ah. Zuldipa, Payakumbuah hadir, Kalimantan hadir, Senen hadir, request Buru Babi ciek sanak, saba deh. Angin Sarugo, Angin Sarugo lai ado ni, ciek. Angin Sarugo lai ado. Afrizal Surau Lawik, Ipoh Malaysia hadir, lagu Lubuak ciek Da. Tah. Ngalau Indah, Cek Mak Wo Daus. Din. Tu, Karawang hadir. Assalamualaikum sanak kasadonyo. Selah nan tuo indak basabuik gala, nan mudo indak basabuik namo, nan sapaguruan di ma sajo barado. Mantap. Alhamdulillah, Samsul Bahri, PLB nonton, salam untuk semuanya. Zul Zul. Bujang Marando, cek. Alah. Alah, diak Bujang Marando, diak. Bogor hadir, lo baliak sanak. Jambi hadir, Depok hadir. Assalamualaikum, selamat malam sanak. Malaysia hadir sanak. Gadis Santi Jakarta hadir sanak, Depok Timur, Dalu-Dalu hadir. Makassar hadir. Oh, ko sagan wak ko mah. Lingga hadir. Uda Armen Suasril mah Lingga diak. Ya kan Lingga atau Lingga di Kepulauan Riau jauah Pak Armen mah. Manyebarang wak kasih. Uni Rina Arbi, selamat malam Uni, lah hadir pulo di siko, samo Yayang Bebepnyo. Dari Lingga. Ambo ado janji hari Senin jo beliau, mudah-mudahan lancar-lancar sajo ya. Baa patah-patah dah jangan ngecek malam ko. Ah, lenyai badan dia. Malalak hadir. Salam ka Cik Indun, Cik Dajon dari adiak di Pluit. Ado adiak Cik Indun di Pluit. Tata Labora. Miarma GBH. GBH, Rantau Parapat hadir, Eri Coto DM Batam hadir, Pekanbaru hadir, Alam Panjang hadir, Zumiami Medan hadir, hadir Kota Tangerang, Gombak Kuala Lumpur hadir, minta lagu Talago Biru, cek sanak, ah, tadi alah mas. Medan hadir, mantap suaro nan jilbab pink, sia namo liau. Cik Indun namo e lah balakei. Eh, alah balakei, alah kaya. Kaltim hadir, Bogor hadir. Mantap suaro nan bakaruduang pink ko. Iyolah. Salam ka Cik Indun Ajon. Iyo kan alah lah barangkali ko Tata, basabai salam Tata. Adiak ko Tata sisi, eh. Iyo, adiak, Tata adiak. Apo dah, Jan, di siko lai duo disaponyo. Dari Mak Kari Sikumbang, urang sasuku lai dak mah. Rantau Parapat hadir. Iyolah, tukang sorak tu suko awak lo. Iyo, iyo. Rantau Parapat hadir. Salamaik malam, sanak. Kemudian dari Rahmadiana, ko nan kontan di ambo bana, di ati ambo bana. Mantap, kecek e, tolong share ka urang rantau di Bengkulu tu, cek deh. Kemudian Saiful Pon, Tasikmalaya hadir. Ayo. Serdang Begadai, Medan, Sumut hadir, Gito Pakar, Palawan hadir, Pelalawan, Palawan, cek. Tadi Begadai lu. Assalamualaikum, Dajon, Jakarta, Riri Fitria, selamat malam, Riri, cincin di Salo Ampu nan gadang, cek dah. Ndak ado cincin tu, ledo lah patah. Tu si Buset tu. Papanjang lagu. Korea Selatan hadir. Dari Pluit Tata Sam Taragak, kakak denai Cik Indun Ajon, iyolah tigo kali mah Tata. Taram hadir, Mak, sairiang balam, sairiang barabah tabang jo balam, barabah lalu balam, sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Salamaik bagurau dari Pauah Sakato, Ibob. Bujang Lapuak cek dah. Nyacok namo Indi Asro diak. Salam kenal Bengkulu. Bengkulu Rasia hadir. Singgalang Jaya cek Dajon, Ngalau Indah cek. Cupak Ambiak Lado cek sanak. Alah. Assalamualaikum Dajon, Batu Begaum hadir. Ambun Pagi cek Dajon. Dajon dari Korea Selatan, ndak, ambo dari Padang. Masih uda tu mana? Uda putra rantau tu diak. Makin lamo makin teteas pulang. Ndak, iko Dajon dari Korea Selatan. Kan ditanyonyo ndak, ndak, Dajon ndak dari Korea Selatan dah. Dari Padang Selatan. Assalam, salamaik bagurau, samalam suntak, kawan-kawan, salapiak sapaguruan. Dajon pasan lagu Tari Bonjo. Hah? Apo je? Tari Bonjo. Dari Bonjo. Dari Bonjo. Oh, dari Bonjo. Malaysia hadir, Sepang, mantap nah suaro nan bajilbab pink. Iyo, uda, tapi lah balaki, eh, uda. Aku indak lah dulu, ambo mah ada. Nah, ada saba lu, uda, ada kan minta lagu Lurah Nak Babato. Jambi hadir, Pangkalan Kerinci hadir, Curup Bengkulu hadir, Lubuk Raja hadir, Lago Puya cek dah. Payakumbuah Taratak Kubang. Ndak, Puya lah mati dek corona. Ah, kan? Ndak ado yang balago lai doh. Nah, dunsanak, kembali kami ingatkan ka dunsanak sadonyo, silakan share, like ko di halaman ko dan ajak dunsanak lain untuk memfollow fanspage halaman Facebook Malam Bagurau Ayo Lawan Corona ko dunsanak. Dan kami maundang dunsanak juo, maajak dunsanak, mamohon ka dunsanak untuak bisa mangirimkan donasinyo saketek banyaknyo kapado kami di siko, rekening sarupo biaso, silakan sajo. Itu untuak kami dedikasikan. Ah, mamakak, urang mangecek mamakak, sato jo. Ah, lalok jangan. Ah, itu dunsanak, tu Mak San, tu Mak Sanak. Parangai model tu, urang sadang mangecek, mangecek tu mah. Ai deh. Sia si Tata deh. Oh, Tata. Wah, kandak randang dak? Lai tahu, dunsanak. Jendela Minangkabau ko, inyo pernah manjadi juara rendang terbaik se-Kota Padang tahun 2018, 2019. Jadi lah teruji sanak lah ko randangnyo. Dunsanak jan lupo pulo subscribe YouTube. YouTube channel Malam Bagurau Ayo Lawan Karona, yo, ndak Corona doh, Karona, dunsanak. Yo, dek banyak nah komen namo, yo, Karona. Tolong, karena itu dengan dunsanak ma-subscribe channel itu, kalau berhasil, bukan untuk ambo baduo Jesse Asro atau untuk ambo pribadi, tapi untuk dunsanak-dunsanak kito, kito dedikasikan sepenuhnya untuk seniman-seniman tradisi. Kan itu nak, Diak? Ado lai, Diak, ka Diak sampaian? Kalau yang ka Diak sampaian, ceknyo dah, kalau komen nak do dikambuik Diak do, kok dunsanak nan baniaik donasi, kito masih tunggu. Yo. Oh, untuk dunsanak kito nan di balakang. Yep, di balakang. Di balakang, Diak. Ah, beko dikirim apo nak, Dajan? Tadi. Aceh hadir, Bangka hadir, Dendang Payakumbuah, Cek Wan. Oh, sia, Diak namo Iwan? Ndak. Wan. Bandung manyimak, Wan Abut maksudnyo. Alah, di-share ko mah, Dajan. Siap, makasih. Malindo Kelana, Malaysia hadir, sadang mandanga siaran langsung ko, mantap. En Coto minta lagu ciek Da, Pantai Padang. En Sikumbang, Cupak Ambiak Lado, Kabau Padati, Cek Da dari Pariaman, Pasaman Barat, Kinale hadir, kami batambuah, Cek Dajon. Jan kami batambuah, yo, mangamuak Mak San ko. Fadison, Fadison, Pakanbaru, ikuik mandanga. Oh, Pak Ancapung, tumben ndak kalua malam ko. Lapai hadir, dakek kamera, dakekan ka kamera sakali-sakali uni-uni tu, Cek Dajon. Ajan lai, nampak na rancak banyak urang kanai ati kayaknyo ko, ambo Jesse Asro, lah babini lai, ya. Citayam hadir, lah, lah, Diak. Ado ndang puta, Diak. Diak makan ubi, ubi. Sanak ni ubi, sanak. Ko ado ubi siko, ah. Ah, namonyo kalau dek urang kampuang, roti sumbu. Roti sumbu ko nak iko roti sumbu, Diak. Ko ubi jala mah, Diak. Ah, ado ndak, Diak? Ah, kalau manuruik les, ado alek-alek lungga, Ambon Pagi. Ngalau Indah. Kok lah dari les? Tanjuang Baliak, Ambon Pagi. Tanjuang Baliak, Muaro Peti. Baru Ngalau Indah. Tanjuang Baliak, Muaro Peti, Ngalau Indah, Ambon Pagi, Tanjuang Baliak, Muaro Peti. Mampek. Lah, tu dunsanak, silakan share dunsanak sampai jam 11 malam sajo dunsanak. Makassar hadir, Sukabumi hadir, Bangkinang hadir, Muaro Dua hadir, nyanyi Minang lai, Cikgu. Ko dendang ko lagu Minang ko mah. Lah, Diak. Tamanang dan salek nyanyi. Lagu Minang lah ya, kecek. Tanjuang Baliak dek Tuan namo lagunyo, karangan urang dek kanduang, ai mudo-mudo lalai, ai mudo-mudo. Jikok pai dek Tuan capek babaliak. Oi nan dek denai, dek denai, sadang apa guno, oi kanduang, oi sadang apa guno. Tanjuang Baliak mak pangkalan kapeh, pino-pino mak di dalam padi, onde-onde lari sawai. Carilah baliak ka tampek lapeh, kok kaino onde, sabab ade kami lah onde-onde lah Tuan oi. Mintak lagu dek Tuan nan takana, badendang kami dek kanduang di malam kini, oh lalai oi, di malam kini. elok dilawan dek Tuan Cando Karona. Buliah ndak jauah dek kanduang, oi dari kami, oh lalai, oh yo dari kami. Karang rantau mak kami bapasan, dangakan baalai, ai malam kini, den, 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 ai malam kini. Pandai-pandailah kanduang manjago badan, kami di kampuang dek lai mananti lah onde dende. Pandai-pandai rang rantau manjago badan, kami di kampuang mananti juo, onde dende mananti juo. Turuik protokol dek lai kesehatan, nak jan mariak juo karona nangko lah onde dende lah Tuan oi. Pagi, cek. Ambun pagi. Ambun pagi dah, cek. Nan ka lawang ka ambun pagi. Angin manyusuak dalam tulang. Badan sapantun ambun pagi mah. Di ujuang rumpuik pagantuangan. Di ujuang rumpuik pagantuangan. Hai maratok di tangah malam. Dek dunsanak samo didanga, ai bagurau babagi sakik. Sajak dihampai dek karona, pancarian batambah sarik, batambah sarik lah Tuan ai. Golong bagolong tali tigo, bagolong lalu ka tapian. Tolong dek sanak sakali ko mah, jaso nan indak diilangkan, jaso nan indak bailangkan. Oi rang rantau pulanglah. Iyo, Rek. Salasa balainyo Solok, rami di anak mudo-mudo. Tukang oyak bana nan lah takalok. Ha, baa guru awak lai samalam ko? Ka gaya tu mah. Alah, tigo lagu. Alah. Tigo ko mah. Ko baa urang mangalai-ngalai so siko? Keceknyo Mercure di siko ko. Mangalai so dia. Alah, tigo lagu dia deh. Mak Hasan, si Aping, tukang oyak, ciek. Karajo kan ndak? Iyo dia. Berang deh ko lai. Sorry sanak, kanai ari ambo jo manajer sanak. Ambo sapo lah dulu. Pangalengan Bandung hadir lo di Pulau Pangkalan Barandan. Dia hadir baralek, Mak. Iyo, ko mah baralek. Lagu baralek ko. Iyo. Baralek, Mak, cek. Dih, baralek lah. Salamaik bagurau Jan dan dunsanak sadonyo. Muardi Isa, salamaik malam, Randi, anak tiuang, cek dah. Anak tiuang. Si buruang tiuang. Tu kan mic tu. Tu kan mic mah. Uda Ilham Rizal, Widya Stuti. Tasikmalaya hadir, Sarial Nina, Uni Yeni Ibrahim, Kak Yeni Ibrahim, minta kelok sambilan, cek. Yo, kelok sambilan di layangan pertamo. Kau nak kena riak, Pak. Mantap tu binyo, iyo nak do le do, kantuik-kantuik iwaknyo. Kelok sambilan, cek Buyan Tagiah. Perawang hadir, minta lagu, cek, nak da, anak urang. Bagaimana Apriani Natasha, bagaimana kabarnya? Kabarnya, kabar ya dah? Ya, baik-baik saja. Pekanbaru hadir, Cikampek hadir, asli belakang Pasar Mudiak. Salam untuk orang Padang. Lihat. Minta latak. Lagu Kuta Marendo bisa tu dah, Jan, cek. Hah? Lagu Kuta Marendo. Di ma Pasar Mudiaknyo? Ambo urang Pasar Mudiak lo mah. Bidang kebudayaan Payakumbuah hadir, selamat malam, Pak Zuldipa. Palas Rumbai hadir. Salam dari Ujang Pesisir Selatan, Lunang, nyanyian lagu Ginyang, Cek Mamak, Ginyang dia. Ya, Ginyang. Inyak Saskan minta lagu Cek Ciek Da, Patah Batikam, Suntiang Patah Batikam. Alah basatat. Yasir Simabua hadir, kok dari Firman Dumai minta lagu Ciek Anak Rantau Nan Bansaik Da. Alah, lah basatat. Alah, Anak Rantau Bansaik. Kan mamantau di belakang. Kuala Lumpur hadir, Rianto Raffles. Tapi sampai 11.30 bakecek patang. Ba janji ko, John. Ah, pandai bana udah manongek, boy, eh. Bagindo Mas Ria Pincis jadi 11.30 lah. Kok nan 11.30, kandak kami palakuan, ah. Ah, bawa, masuaklah donasi kamari, ah. Ya. Ai, ya. Sapo lah dah, John? Kau Sia kurang ko? Pasalihan. Ah, cubolah dia, sapo? Sia? Sia namo itu? Basri Jonsal. Udah Sunguik. Udah Sunguik. Ismet Koto Duri hadir dah, John. Paga Nagari di Padang Lua, Batusangka hadir, pasan lagu Ratok Bonjo. Ratok Bonjo. Ciek dah, John. Erdipal, Medan hadir, Elmawati. Ed Salim Pawang. Da John, Nyi Aceh bakandak lagu Buru Babi, salam gabuang, siap. Damas Raya hadir. Batam hadir, Banyuwangi mandanga, selamat malam digoyang sampai pagi sanak. Malagang, Magelang hadir. Magelang tu. Sabainan aluih ciek da John ciek. Sabainan aluih? Iyo. Batam hadir, asa Koto Laweh. Batam hadir da John mintak lagu ciek. Lagu Bini Mudo lai ado ciek. Bini Gaek nan ado yo, ampia mati lah. Eri Sutan Langsa mintak lagu Tarik Piaman. Tarik Piaman ko adiak? Dari Piaman, Mas. Ndak, Tarik Piaman siko dibuek, Mak. Tarik Piaman. Indang Piaman. Indang Piaman ndak? Jauah jarak e deh. Yan Ateng Lampung hadir rancak bana. Engki Koto di Pamulang setia mandanga. Semoga dunsanak sadonyo tetap sehat. Minta lagu Ratok Piaman. Suntiang Patah Batikam yang Rizal Rizal. Oke, DKI hadir taruih. John, mik kurang dakek ka saluang. Jadi beko kami dakekan ka saluang deh. Minta lagu Indang Payakumbuah. Mantap. Minta lagu ciek sanak Gampo Ranah Minang. Diak Gampo Ranah Minang ko. Jan mintak eh Gampo tu lai. Cameh urang ko. Alai diak. Assalamualaikum, minta lagu Kudo Pincang ciek da. Kudo Pincang. Diak, catat diak, Kudo Tengkak diak. Uni DM Sagita, selamat malam. Rismawati, assalamualaikum, minta lagu Siginyang. Abi Ubi jan lupo, labiah lah lai Uda Kanei. Uda Kanei tu lah, nak kamari makan ubi abu suko kantuik-kantuik, saduai masan basaluang lai, masan jadi, bosoran. Gindo, Da John tolong lah Ginyang Mak Taci, payah bana mamintak lagu ko mah Da John. Saba dulu Da, urang sasuai dengan urutan request Da. Ah, jan marabo lo Da ka ambo, bukan ambo nak muah, saba. Ngalau indah den ai baimpik sae den, dendang untuak Daus Mak Wo. Ah, jan marabo-rabo lo yo malai lah. Kami coret beko lai, ah. Coret lai, ah. Purwokerto hadir, Mak. Muaro Tati hadir. Eh, lah batuka se. Ya, cak lah kang mah. Urang takalok. Bako. Bako. Selamat malam Kanda, minta lagu ciek Kanda. Ah, lagu eh. Judulnyo Malam Bainai, Sawalunto hadir. Ondeh Malam Bainai, ka baralek lo lai. Solok hadir lagi, mantap. Cipadu Tangerang hadir, lagu Marantau, di ma lokasi ko Da, Taman Budaya kami malam ko. Dumai hadir, Talimato hadir, Batusangka hadir, Payakumbuah hadir. Dari Rimbo Panjang hadir Da. Cepul Bulora, Dharmasraya, Piaman hadir, Bujang Marando, ciek Da, Kuala Lumpur hadir, Karawang hadir. Tapi 11.30, itu jo udah kecekan iyo cek ambo lo. Suram Tapuang hadir, Pekanbaru, Ginyang ciek lo Da. Nyo bakandak. Caca kambiang ciek. Ayo. Lah, dunsanak, kami mohon maaf sabalumnyo dunsanak, bukan kami ndak bisa mamanuhi sadonyo. Memang ndak bisa sado dendang bisa kapanuhi, karano yang lah request pertamo itu kami catat, dan itu wak putan sasuai urutan. Urutan. Itu pertamo. Itu pertamo. Yang kaduo, ado lagu tu lagu pop, ndak mungkin lah. Ayo, lagu-lagu Minang tu ndak mungkin kami bawa ka saluang, cayah bunyi e. Lah, dan tu dunsanak, mohon pangartian ka dunsanak pulo sadonyo. Ah, yang jaleh malam ko awak bagurau dari kito untuak kito. Ado nan batanyo diak. Tiok Rabu samo Sabtu tu kan ado sponsor e tu. Ya. Kami mangecek ndak ado sponsor doh. Iko inisiatif kami-kami sajo dan cukup bangga awak ka seniman tradisi nan belakang awak ko ah. Mereka lamuah bekorban waktu ditinggan e anak bini e, laki e di rumah. Kami ado sponsor, tapi sponsor niaik sajo. Iyo, niaik. Dan tantunyo sponsor itu dari dunsanak sadonyo. Jadi, kalau dunsanak ingin badonasi, silakan. Donasi itu untuak seniman-seniman tradisi kito dari sinan. Alah dia, alah dia, alah dia, alah dia. Ado acan lah. Santiang dah jan. Sekolah dulu, ah. Iyo. Yo, nyinyia bana tu kelok sambilan. Ado duo yang agak nyinyia malam ko. Oh, dari Erichan, Dendang Kepompong, ciek keceknyo. Dari Haswin Darwin Win. Lanjuik salam silaturahmi dari Kuala Lumpur. Erichan, mantap. Haris Haslam, sip. Katik Majo Indo, makasih Ambon Paginyo Asro. Ah, tu manyapo Pak Azwir BBN Kakadaku. Santa. Ginyang cek lo Da, Suardi. Kuningan, Jawa Barat, Lawang Parak Tabu cek Da, Lawang Parak Tabu dia. Bengkulu hadir, malagu Ginyang Pak John jadi, Payakumbuah hadir, Maksan Basaluang le Da. Yo, iko baa baputa lek Da, Bungo hadir, Piaman Tahun cek. Lalu hadir, Da mintak lagu Kasian Tangkurak cek Da, ndak bisa doh Da, lagu Kasian Tangkurak tu lagu pop Da. Da, nomor rekeningnyo bara? Ah, sabanta yo Da. Tolong cek admin, bantu nomor rekening di-share di komen. Lampung Timur hadir, Lubang Buayo hadir, dima SD dulu John minta uang sakolah tu liak. Ko dah Bagindo Mas Rial ko jadi pakaro so nampaknyo. Apo makasuik, dima SD dulu tu John kecek? Minta uang sekolah tu liak. Baa makasuik tu Da? Deh, ambo dulu sekolah, indak sekolah doh Da, ambo iyo bana buto huruf ko baraja dari si Asro mambaco, Da, ma ado awak sekolah, tukang-tukang dendang mode-mode awak ko ma ado sekolah Da. Minta lagu Cincin di Sapuluah Nan Gadang Da. Ratok Pasaman. Sinar Rupiah nonton, saba. Banjarmasin minta lagu. Deh, ako yo dak sero raso lah sekolah ditanyo yo dia. Lah, dunsanak, lanjutlah dulu ka dendang dia. Oh, dendang kito malam ko yang ka kito layang, kito sesuai daftar antri dan juo mancaliak apokah lagu tu memang lagu saluang dunsanak sadonyo. Yang ka kito layangan adalah Kelok Sembilan, Ngalau Indah, samo Ratok Mayik Ka Turun. Tapi paralu dunsanak, ambo minta donasi bukan untuak mangemis, indak doh dunsanak. Itu bagai partisipasi, jan salah sangko lo. Iyo. Dunsanak, dek baminta pitih sekolah ko baliak dek raso ka mangemis lo kami di siko, indak doh. Kami memang baniat untuak mahibur dunsanak nan di rantau sajonyo. Iko acara lah kami selenggarakan sajak bulan April, awal April, dan itu memang tujuannyo untuak mahibur dunsanak sadonyo nan di rantau. Waktu itu masih PSBB dia, yo. Dan tantu Indak, sebelum PSBB sebelum malah. PSBB kato lah mulai. Dan iko memang tujuan tak, bukan untuak mancari pitih, tapi karano awak mamakai tanago urang tradisi, ado ndak ado donasi, kami akan tetap jalan. Baitu. Dan kami kini mausahoan untuak bisa biaya mandiri. Biaya mandiri. Salah satunyo dah, John? Lewat channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Dan kini, dunsanak, tadi lah kalua podcast kito, Pot Bungo Yuan Tabuzer. Itu ado dari Sumbar Talenta, yo, Ibu Sastri Bakri. Kapatang ado Gilang Pitopang yang lagunyo yang terkenal, Kadang Antahlah Tapi Baalah. Jadi, dunsanak bisa nonton di sinan, subscribe, like, dan tentunyo share, yo, dunsanak. Lah, masuak kini dulu ka dendang awak apo? Ngalau Indah, Kelok Sambilan, jo Ratok Mayik Ka Turun. Lah, siap. Lah. Kelok Sambilan. Kelok Sambilan dulu yo, Jenenra. Kalau kita ke Ngalau. Ke Ngalau Indah. Ah, ko lagu Daus tadi ko, Ma Jon. Iyo, nak, lagu si Daus tadi, nak. Kecek Mak Wo, Mak Wo Daus lah badendang, baitu bana samalam ko. Lah patuik ati tagamang, alah samo bansaik sajo kito kasadonyo. Di nan rantau kini lah kanai pulo, nak, ekonomi kanai pulo, dek si corona ko, nak. Iyolah, ah, lagu awak lai. Suntiang Patah Batikam. Ah, indak, indak. Ah. Alah marato urang suayan, oh iya, oi. Buni rato mai ka turun, buni rato ibo, baibo. Mande mati bapak bajalan, oh iya, iya, oi. Ka malangkah denai tatagun, ka malangkah ka denai bao. Mande mati bapak bajalan, oi mande, oi. Anak kanduang si Biran Tulang. Oh iya, Mak, oi. Ubek jariah parai damam, sidingin tampak di kapalo. Jikok ilang anak nan surang, oi anak, oi. Oi taguntiang hati nan di dalam, nan lain tak ado ka gantinyo. Oi baganti kami badendang. Oi, Ama, oi. Bagurau kami di malam iko di Taman Budaya malam iko. Anak kanduang capeklah gadang. Oi, anak, oi. Usah bauntuang jo mande juo, mande juo ko ma, anak, oi. Alai. Cek lai. Oke. Dah tigo. Presenter PK Pasa, mambali badak. Lah. Nak masuak ampek lo lai. Agak tamano kami mandanga dendang tu, ibu-ibu nah nampak, eh. Request lagu Koto Lamo, eh, Koto Tuo Lamo, Cek Mak, cek ah. Andi Rizal. Nan baru se ado sanak. Dari Batusangka hadir, request, oke. Oh, tigo lansuang nyo bek siko di ampek lo di ah. Request lagu Koto Tuo Lamo, Cek Mak, cek ulang-ulang. Oyak lah lai, Mak, kan abah oyak tu. Request lagu, limo. Lagu Kuta Marendo, cek dah. Siap Pekanbaru sato, cek, barulah hadir. Ko donasi dunsanak, ka nomor rekening ko yo dunsanak yo. BRI, ateh namo Joni Andra, nomor 54770101637554. Request lagu Koto, lah anam. Request lagu Kilek Sambilan dah. Barusan tadi, Cindun, dima rantai kapa bapawian tadi, cek. Tata Labora. Tata Labora. Kalau bapawian tu di Talok Bayua, ndak mungkin lo di bandara internasional tu, nak. Kadang-kadang baso si Tata ko yo padiah, nak. Nak dikirim randang juo, Kak, yo? Iyo, kirim randang, kirim teh, eh. Yo. Palembang hadir, oyak lalai, Pak Asmiron hadir. Request lagu tujuah. Kuta Marendo, cek Dajong kalau ado waktu, siap. Lapan. Andi Rizal, lapan. Aceh Gayo Lues hadir udah, Mudiak Arau dah, John. Kayu Tanam sato, cek Mak, minta lagu Rinai Mambaok Sansai, cek dah. Kirim durian. Lapan, sambilan, Andi Rizal. Request lagu Koto Lamo, cek Mak, cek kan. Jakarta hadir, yo. Kalimantan Timur hadir. Lapan, sambilan, Andi Rizal. Henry Cahyadi. Apa? Lampung Pesisir Barat. Kalimantan Timur minta lagu Bujang Marando sanak, iyo. PS Ikan Dumai hadir. Lipo Cikarang minta hadir lagu Puyuah. Padang hadir, minta lagu Konsi 12 dah. Aceh Gayo Lues hadir, Pekanbaru hadir, Kota Solok hadir, Duri hadir, Jambi hadir, Kartek tu. Kertek Wonosobo mandanga kanda, siap. Bamasuak lo ka ati kecek ambo, tapi bagurau. Tu nak bagurau tu doh dah. Ha. Aleh tu dia. Semarang hadir, Bengkulu hadir, Klaten hadir, Pariaman hadir, Eri Sutan Malaysia hadir, Cancang Kambiang, cek Mak. Eri Sutan Sate. Sungai Rumbai, Dharmasraya hadir. Sia ngecek ko? Walaupun bagurau tapi pakai aturan juo lah sanak, S2 jo Ni Andra tu mah. Indak doh, ambo ndak S2 doh, tamat SD se indak doh mambaco, si Asro manjua. Bilo baraja sajak corona? Sajak corona, Zulkifli Zamar Koto. Pariaman Tangguang, Laguan Cek John, siap, Bengkulu hadir, Malaysia hadir, Cilengsi hadir, Mak. Curup hadir. Uni Santi, Olo hadir, sorry talambek, ado karajo saketek, dek kalai Uni mah. Lagu ancak ciek dah, siap Uniku, Uni Santi, ado Rini di sinan, Uni En, lah baliak pulang kampuang, Dai, salamaik baminantu, Dai, Dawen, jo urang rumah, jo anak-anak, anak-anak Dawen ko rancak-rancak diak, tapi sorry yo, diak, nyo calon minantu den, diak, ndak untuak diak doh. Lagu arek-arek lungga, Cek Da. Kalau mau datang ke Cek Da, nanti mangecek Uda lai. Assalamualaikum. Malam sanak, minta lagu tak tonton, makasih, mantap. Ari Saputra, Krakatau Steel, Cilegon, Banten hadir, mantap. Ibo ati mak oi, jan ibo-ibo ati wak pagarah-garah siko. Latak mic ka turun, Cek, baru. Latak mic ka turun, alah tadi. Alah tu dia. Lagu Lontong Sate, Cek. Mak, Lontong Sate. Adi Pak Ando. Eh. Tabaliak liak. Salam dari Batam untuak si Ambi jua sate. Bako diak, baco diak. Salam dari Batam untuak si Ambi jua sate, Cek Dajon. Oh, si Ambi namo, nyo urang manggaleh sate, mantap, mantap. Yang lamak, komennyo ndak usah dibaco. Oh, iyo, iyo, sorry dah. Uda Rion Abak yang ndak lamak komennyo. Kadang-kadang tabaco dah. Namonyo nampak. Salam dari Malaysia, jo Tobo Gadang, Jakarta, Pekanbaru, nyimak sanak. Salam dari Malaysia, Bangkalis hadir, Dharmasraya hadir, lagu Inang Piaman, Samsul Bahri Palembang, Lambok Malam, lagu Ratok Padang Gantiang. Ah, dari anggota Tigo Sepilen dia. Duri hadir Dajon, lagu Babaliak Pulang. Parida Cek Pak Wo. Kandak Firdaus dari Alam Panjang. Yo. Oh, Parida. Lintau LTD ko dia? LTD, Li LTD. Hadir dah. Jawa hadir, Batam hadir, Pantah hadir. Minta lagu Lintau Tatagun Dajon. Bantar Kaung hadir, Andri Surabaya hadir, Banjarmasin. Alah, dia. Alah. Jakarta hadir, Dajon Lubas hadir, Pantah hadir, lagu Rumah Makan Cek Da. Rumah Makan dia. Jadi. Pantah hadir, lah makan malam kanda. Alun lai, lapa paruik. Tu mako batulak sajo ubi abuih lo. Dari Kuala Lumpur hadir, selamat malam. Salam dari Malaysia hadir, kok ambo ndak baimbau doh. Hadir je lah awak. Ajo Jai Tanjuang Andes Parak lah siko, di siko manyapo lah. Eno, Ena Rotali hadir, minta lagu Cek Sanak Lintau Barotan. Si Junjuang hadir. Inang Piaman Cek Da, Pantah hadir, palang tahun Cek Sanak. Ah, tadi Antemun jan berang-berang, Jon ndak berang-berang doh Antemun. Masak lah berang-berang lo, ambo kana lain. Antemun. Ah, tu dia, baca lah dia. Azwir BBN Kandaku, malam sanak Jambi hadir, minta lagu Cek Babang Jon, Kasiah Baurak. Dari Tio Rohma, salam dari marantau. Kale, namo sabana, lagu sabana lo kah? Baco dek dah, Jon. Sia namo lagu? Namonyo Kaleraan. Astagfirullahalazim. Namo lagunyo lagu Tumbuang, Cek Da, kecek. Tumbuang salah dia surang. M Rizal Batam hadir. Alah dia. Ah, disapo dari Kambuik Adiak. Ado Ajo Jai Tanjuang Andespar, Jambi nyimak sajo. Makasih banyak, Jo, capek sehat untuk Uni. Kemudian dari Mak Malin Pamenan di Malaysia. Mak mancaliak jo nyo, Mak. Bilo ringgit tu ka tibo ka Padang, Mak. Mati kan, dek kanakan. Ah, kemudian disapo dari Kambuik yang cek lai. Khairul Rangkayo Sulaiman, Sumani hadir. Bang Yudis di Bukik, Yudhistira Alin. Dah, beko dikirim yang udah minta tadi. Azwir BBN Kakandaku, malam sanak Asro, iyo tapaso lari ka Kambuik sanak Asro. Dek payah minta lagu ka Babang John kecek. Minta lagu Kasiah Baurak, Jambi hadir. Azizah Batam hadir, kemudian Putra Pakak Sikumbang, Patapahan hadir. Salamaik bagurau sanak, salam dari Singgoh Katapiang, pasti kopi aman. Uni Putri Dwi Rahayu, andam oi andam salah kalau ndak, dah, itu masih pop Uni. Cubo cek di, tambah payah andam. Lah ndak payah mangari ape. Batam hadir, lagu Buka Bujang Lapuak, Cek Sanak. Iyo, siap. Salam dari Dumai, Suayan Ciek. Lagu OLTD tu Taluak Kuantan dah. Ajo Miji Andespar dah. Lagu Puta Cogok Mancogok dah. Bungo hadir, Bali hadir. Lagu Kutang Barendo dah, deh. Singkot hadir, salam dari Dharmasraya. Salam dari Pekanbaru, lagi yang malam, lagu Cek Nan Lamak, Talang Babungo hadir, minta lagu Arek Lungga. Alah tadi Uni, batanyo ambo Cek, nan batanyo sekolah apo hubungannyo jo bagurau uda. Ops, dak usah ditanggapi lah, dunsanak. Lah, dunsanak. ndak paralu ditanggapi masalah sekolah-sekolah tadi. Nan jaleh kito niaik kito bagurau mahibur dunsanak sadonyo. Nah, kalau dunsanak, kalau kami minta donasi sanak, itu tujuannyo untuk seniman tradisi. Nan jaleh ambo jo Asro tidak pernah mamakan donasi tasabuik karena memang niat kami tulus untuk mahibur dunsanak nan di rantau. Mohon maaf ambo, kok ado salah kato, caro ambo manjawek ndak patuiknyo untuk Uda tadi, terutamo ndak masuak ka ati doh. Ambo niaik ambo magarah pulo di sikonyo. Kok tasingguang lo Uda jo kato-kato ambo, tu ambo minta maaf lo, nak Asro. Ya. Dia lawak minta maaf dulu dia. Kami bahas susu di belakang. Susu ada. Ada lagu nyo minta tadi susuan lamo tu ditanyo. Nak ada susu dah. Alah, lah, dunsanak, jan lupo dunsanak, bantu kito di siko, karano niaik kito untuk mengembangkan seni tradisi, kito buek sebuah channel YouTube. Namo YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, itu tujuannyo untuk kito dedikasikan untuk seniman tradisi. Karano suatu saat mungkin seniman tradisi butuh dari segi materi, untuk pambali saluang, pambali apo, mungkin dari sinan. Itu tujuannyo dunsanak. Kalau iko pun samantaro nyo gitu. Eh, apo yang YouTube? Iyo, yang YouTube. Oh, yang YouTube tu untuk permanen gerakan awak. Iyo. Tapi kalau donasi ko samantaro. Tapi itu yang jaleh bukan untuk ambo baduo jo Asro, makonyo namonyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Kalau channel untuk pribadi mungkin ambo buek se namonyo Joni Andra. Ya, dan Asro Sikumbang. Asro Sikumbang, bisa sarupo itu. Lah, iko gerakan basamo. Nan bagi dunsanak mungkin ndak sempat berbagi rezeki donasi di siko, bantu sajo kito lewat subscribe dan nonton, sebarluaskan channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Kini ado dendang, Diak? Dendang kito, Cupak Ambiak Lado, Bujang Marando, samo Magek Basiang, ya, Mak? Padang Magek, ya, Tek? Ya. Ya, lah, pokoknyo ado Magek, eh. Ya, ko ya. Ya. Kito sampai, ambo panuahi janji ambo, kito sampai 11.30. Lah naiak apo dah, Jan? Anak rancu Padang Ambiak Lado, lado di lereng, oh, pandakian. Lado di lereng, oh, pandakian. Caliak dek mama, oh, jariang lawa. Coi tu kusu, oh, paratian. Coi tu kusu, oh, paratian. Urang lah cupak ma oi, ambiak lah lado, oi, lado diambiak, oh, di pagi hari. Denai diambiak, oi, ka harago, oi, kanduang jo urang, oi, bajua bali. Oi, kanduang jo urang, oi, bajua bali. Diagiah dulu, ka lagu iko. Ganti baganti, ai mandendangkan. Baganti-ganti, ai mandendangkan. Ai walau bara Jan ranggang iman, ai dari badan, ai. Jan ranggang iman, ai dari badan, ai. Oke lah. Sama seruang kawasan. Itulah. Yo. Padang Magek, basiang padi lah Padang Magek, basiang padi lah di siang tantang jaraminyo lah di siang tantang jaraminyo. Raso dapek main dak jadi lah, raso dapek main dak jadi. Simpan dek kanduang rasionyo, simpan dek kanduang rasionyo. Padang lah masak padi, Padang Magek, lah masak padi, Padang Magek, disabian mak lah tuan lai, lai mudo-mudo, disabian mak mudo-mudo. Lah den pacik, den ganggam arek, lah den pacik, den ganggam arek, beko ungkai ka baa juo, beko ungkai dek lah tuan lai ka baa juo. Oi baganti kami badendang, oi nan baganti kami badendang, baduo kami mandendangkannyo, baduo kami mandendangkannyo. Tali dek kanduang lah dipapanjang, lah tali dek kanduang dirantang panjang, buahnyo tolong paliaro, buahnyo tolong paliaro. Bujang. Marando. Bujang Marando. Kanai corona. Bujang Marando capek babini, dek tuan oi, pado lamo dak surang juo, oi, pado lamo dak surang juo. Apo? Bagurau paubek rusuah. Ah, tu. Basamo-samo kito bakumpua. Iyo. Asa lai makan anak nan batujuah, bialah Cik Indun manggaleh sayua. Ah, tu nyo. Tujuah anak e, Diak. Manggaleh sayua e, Diak. Diak, galeh, Diak. Cindua. Diak sayo babini indak doh. Cindua lo Diak galehan. Cindua. Cindua takacau ari ujan, garobak ilang, mampuih lah Diak. Keri Taib, selamat malam, Iswandi dari, salam dari Kota Pakanbaru. Lagu Angin Malam ciek dah, Yop, lagu ciek jo nan lamak, kecek Uni Erni Deswita. Pandeka Sutan. Ako Talang Babungo hadir mintak lagu Arek-arek Lungga, Rajon. Alah tadi udah, Talinai Jambi hadir, batanyo awak ciek, batanyo. Oi, ko nan tadi mah. Kalimantan Tengah hadir malam sanak, Johor Baru, Singgalang Kariang, ciek sanak, keren. Agia Bujang Marando, alah tadi salam dari keluarga PKDP Singkut hadir. Salam dari Padang Panjang, Pak Ahmad Lutfi Maulana. Aku urang Padang Panjang ko mah, di ambo ko ah. Putra Guci hadir, Samsur Guci, Bujang Marando, ciek dah. Salam dari Sijunjuang dah, yo capek wak lalok Pak Nokoda. Batu. Tuka namo Facebook uda ko ah. Sagan wak baco eh. Yondri Caniago lagu Kasih Doa jan lupo. Tanjung Balai Karimun hadir, Kincia Tuo ciek bro. Nur Aliman Kincia Tuo. Hamdanis Perawang hadir. Da Bugi Lamo ciek dah, Siwan Atirah. Bugi Lamo Diak Jawa Tangah hadir dah. Deh, kanai cium wak jo Siwan Atirah ko ah. Salam dari Medan, Stabat Langkat. Medan hadir. Alam Panjang hadir, Rajon, mantap. Airi Sutan, Sati Langsa Kota. Lagu Babaliak Kasuaian ciek dah. Babaliak Kasuaian, ya. Di. Ako. Oh, Riani Safril. Dakian mic nyo stek sanak, siap. Heri Sutan Sati Langsa hadir. Aleh Diak. Mantap dah, Bengkulu hadir. Batam hadir, mintak lagu ciek dah, Dendang Pasaman. Ratok Pasaman maksud mana? Taman Baca Lunang hadir, selamat bagurau samalam suntuak. Kamari pandai kiro Mak San ko ndak do lai do babini santiang, badendang santiang, basaluang santiang, manggaleh lado santiang, ndak do lai do. Mota santiang. Ah, gulai jariang Mak San tadi. Mantap satiok. Ah, tu dia. Live. Live dak pernah absen ambo manonton. Salam rindu dari kami para perantau Minang, khususnyo Pariaman. Yo, udah. Dak Pariaman doh. Apo tu? Piaman. Piaman. Minta lagu Ratok Sianok dari IKMC Ciwidei Bandung. Tanyo lu dah, Jan, apo IKMC tu? Ikatan Keluarga Minang, MC. Minang C. Ciwidei. Ciwidei. Itu tadi Ciwidei. Cup. Hoi, alai ko dia. Minta lagu Ratok Kurai ciek dah, Jon. Bujang Marando mah suaro e, kuah. Banyak basuaro inyo tasindia, tasingguang baliak kawan. Sia tu dah kari Sikumbang. Ya, denai lah. Anwar Barulak hadir, Sangir Solok Selatan hadir. Mantap, Mak. Minta lagu Ratok Piaman ciek dah, Jon, Samsur Guci, Lampung hadir. Naiakkan Ginjang Sabatang Tubuah ciek udah. Yaldi Rahman Caniago. Minta lagu ciek Buayan Buluah. Buayan Buluah. Agiah Taruih, Bangkinang hadir, Lambuik Sanak, sian mah cek Agiah Taruih. Win Jenyeh, malam Win Jenyeh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kasadayana a wilujeng malam minggu ah, cerah kieu ah, liur. Bayo bahaso Sunda den dia. Urang Koto STK, Timor Leste hadir sanak, minta lagu ciek sanak, Angin Malam. Malam sanak Gusnela, Mandua Baranak Duo Baleh, Mandua Baranak Duo Baleh lagu anda. Nyo mandua tu baranak duo baleh. Kelerang ko baa ko. Ih, astagfirullah, tasabuik dia. Itu namonyo di sanak. Yo, namo tu di sanak, jan ndak ambo do, berang tu do. Dah lagu je tadi diminta, tumbuang tu. Salam dari Batam dah, lagu dah, lagu ciek dah. Irwan Prayoga Singgalang ciek Pak John. Manado ciek. Malam sanak, Cupak hadir. Rato Anak Siabu ciek sanak. Lubuak Kuali Tabek Gadang hadir. Samarinda hadir, Muaro Bungo hadir. Uni Eni dari Pakanbaru minta lagu ciek, Cik Ndun, Kincia Tuo. Firdaus Cilegon hadir, Dajo minta lagu Lurah Ndak Babatu. Nampak bana lurah tak babatu dia. Batang iyo bawah tu mah. Yo, salam dari Jakarta, ciek dah. Yo, adiak baco lah, Diak. Dibacoan, iko dari Da Putra Sikumbang minta Soyan Balenggek, ciek dah. Kemudian Uni Putri Dwi Rahayu minta Kelok 44. Iyo. Kayaknyo Uni minta pop jak tadi nak. Iyo. Mungkin lagi so khusus ciek, Tek, Tek. Bisa, Tek? Ah, berarti bisa tu. Ya, Kelok 44 beko ciek ni. Siap. Alah, Diak. Alah. Alah. Salam dari Jakarta. Iyo, Palembang hadir. Riri Fitria, salam anak rantau. Irwan Prayoga, Batam hadir, minta lagu Singgalang, ciek Pak John. Salam dari Morotai, Sungai Rumbai, Pasaman Riau, Da. Minta lagu ciek, Da, Rantau Pajauah, Da. Jambi hadir, Dharmasraya, minta lagu Ratok Piaman. Solok Selatan hadir, Angin Malam ciek, Da. Alah tadi. Salam dari Malaysia, salam dari Tanjung Pinang, dunsanak sadonyo. Iyo, dunsanak, jan lupo share, dunsanak, like, dunsanak. Baa ko Da lai ndak dapek kandak anak rantau. Oh. Uda Al Firman, baa ko Da lai dapek kandak awak, rantau anak nan bansaik, Firman Dumai, rantau anak nan bansaik ko lai ado, Tek Lis? Ndak ado dendang itu do, Uda Al Firman. Dendang awak anak rantau, awak rantau anak nan bansaik. Rantau anak nan bansaik. Ndak ado lagu e, Da. Ndak ado lagu dendang tu doh, Da. Mungkin bisa Uda tuka ka dendang nan lain, beko kami insya Allah kami hadirkan untuak Uda. Nah, dunsanak sadonyo, bagi yang kirim donasi, kami sarankan untuak apo? Mengirimkan bukti transfer, bukti transfer. Mangaban awak gitu. Iyo. Kah, dah. Oh, lah, ado tadi, tadi apo? Ado tadi lah mangirim lewat WA tadi. Dari Putra Kelana. Iyo, Kak. Oh, Putra Kelana tadi, ya? Iyo. Oh, nampak dek ambo tadi doh. Salam dari Tanjung Pinang, minta lagu Bujang Marando, Da. Alah tadi, Da. Ah, Diak, ado yang bacoan? Indak, Da Jan. Indak. Awak manyampaian untuk yang ka diputa, Singgalang Jaya, Buru Babi, samo Piaman Lamo, ya, Tek? Untuk Uda Putra Kelana, kami mohon bisa di-inbox sajo, nak, Diak. Kalau di-inbox bisa baco, Diak. Kalau di WA agak susah baco, Diak. Soalnyo sadang live, kan. Sebab kami akan kami sabuikan, bia seniman tradisi tahu bara donasi nan dapek malam ko. Dan itu nan ka kami bali untuk kopi, beko untuk ongkos, kok balabiah saketek. Solok hadir, mantap. Makasih banyak, Uda Sofyan Kasim. Dan silakan di-share, di-like, dunsanak. Dan jan lupo, dunsanak, nan baminat dendeng, randang dari Jendela Minangkabau, ko kotak gadang e. Lah. Bisa dunsanak pasan kamari, inbox sajo ka ambo, ka WA ambo. Cik Indun, bara sapo ko, Cik Indun? Harga japri, japri jo Niandra. Oh, japri jo Niandra. Harga apo, inbox? Japri. Harga japri, yo. Se-Indonesia bisa bakirim. Tu dendeng nan samusim Asro tu mah. Kalau nan gigi-gigi lai cukuik jo, bali dendeng. Tapi dendeng rapuah kok. Ya. Dari Kuala Gasip, selamat malam, Indang Piaman, Cek Dajon, siap Zamaruto. Salam kenal, Da, dari Pekanbaru, minta lagu Cek Da, Singgalang Jaya, Da. Siap, Uda, bantu Cek Uda. Nah, Uda Usdiman Pekanbaru, silakan bantu juo untuk subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Didah bantu samo-samo badendang sampai pagi. Da, indak do, Uda Jemi Bakri, kito badendang sampai jam 11.30. Wak patang ado utang, Tek? Ambon hadir, selamat malam, Haryanto, Zulpimal Haryanto, Lawang Parak Tabu, Cek, jan lupo, Da, siap, yo. Nah, dunsanak basaba, kok dendangnyo alun taputa, kito ansua-ansua dendang nan lah ado, nan request pertamo. Salam dari Aceh. Jeff Roni, Udang Bariang. Deh, namo Uda ko Udang Bariang. Salam. Bisa Udang Sayah lah, mah. Salam dari Uni Eni dari Pekanbaru. Uni Eni, gantilah namo channel YouTube, Facebook Uni ko. Masa Udang Bariang? Kotoi Melayu Afira, Atar hadir, Mak Atar. Bayu Atar, Iwatar. Dak tabik salero kah? Di salero kampuang. Onde. Dia lah makan. Alun? Ah, samo mah. Lah, sanak, ado dendang kini leko. Dendang wak, Singgalang Jaya, Buru Babi, samo Piaman Lamo. Lah. Oke? Lah, ya lah. Oke, Tek, kami urak sek lah. Masan tadi baa nyo kuba randang deh. Di kudok eh. Kudok eh. Kaluang dari gadaiannyo, ndak ado namo donasi doh, cek. Bantuak nak kalaku doh kaluang lah. Ambil kami tu, meninggal tu kami. Mana babulu tu, ah? Oh, iya. Awak di rimbo surang-surang buruang babi. Cubo jawab santai sajo. Pertanyaan tadi. Tadi ado pertanyaan, batanyo, di ma buruang babi bisuak, Da? Di ma jawab dia? Da, kalau buruang babi ko caliak pakan buruang babi tu, Da. Bisuak kami data yo, Da. Awak bantu je lah handphone, Da, John. Untuk persatuan Porbi kan. Ah, mantap juo ko, antah disponsor dek Porbi kan. Oi. Panian emang ka ma cari buruang babi. Alah, lah, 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 buruang babi lah ya. Itu mantap juo ko tanyo buruang babi. Oi, baburu, baburu babi, tuo mudo banyak nan suko. Oi, baburu, baburu babi, neda, tuo mudo banyak nan suko. Alah payah dek balari, mandapek dagiang lai samuik juo. Oi, lupak lah payah dek balari, mandapek dagiang yo samuik juo. Badendang samalam di suntuak, bagurau lamak barandiko, batanyo kami ka umak. Mamak pai baburu beko ka Kuranji. Ka ma lo baburu lai bisuak pagi. Ya. Batanyo kami ka sanak bisuak, ka ma lo baburu lai bisuak pagi. Ode paneh kaja bakaja, lah tatumbuak kalubuak minturun. Alah paneh lupa bakaja, demak tatumbuak kalubuak minturun. Kalau lupa ka urang mangaja, mintak piek ka Cik Indun. Kalau lupa ka urang mangaja, mintak pirek pado Cik Indun. Ah, pirek Cik Indun ko bayo ko. Mangko pai awak ka Koto Lua, ka pulang ari lah sanjo. Ka pai ka Koto Lua, ka pulang ari lah sanjo. Makonyo lupa tak mangaja, takuik karona kasadonyo. Iya. Mako si lupa tak mangaja, takuik karona kasadonyo. Baganti-ganti kami banyanyi, sabuiklah lagu nan takana. Baganti-ganti kami banyanyi, sabuiklah lagu nan takana. Kok dapek pirek dari kami, kan taiyo putuih samo kalah. Kalau dapek pirek malam kini, yo putuih rantai samo kalah. Ayo, ka Balimbiang bisuak pagi. Baburu kalubuak minturun. Oke. Awak se buru pagi. Jo Pak Jo tukang saluang. Alah gulai. Yo lah yo. Oi, namuah bana den kagasan ko Da. Ei, ei. Oto katiku nan ndak ado, ado bana oto katiku indak taruih, ka Kurai Taji lai bana, ka Kurai Taji indak masuak ka dalam pasa, dalam daerah Pariaman. Hah? Indak ado urang nan lalu, ado bana urang nan lalu, alah jauah tapo takana Tuan den, ondeh dah. Den rameh paruik den kaluakan deh. Ai, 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 ai. Oi, Marapi namonyo gunuang. Oi, malatuih mangko baraso abu taserak-serak juo dah. Ai, ai. Bamulo ati ka tasingguang, denai babari kato arok angin sarugo dah, makironyo deh. Ai, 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 ai. Oi, gajah yo. Ai. Angin sarugo makironyo deh, lai, ai, ai. Ado iduik mahambang dunia Tuan. Nan kok gantiang mahadang putuih, tagangnyo bajelo-jelo, rang tuo punyo imanai. Ameh samato tahan uji, ratak disimpai arek-arek, samo diambiak ka pidoman. Dek rang Kuala Lumpur cubolah pikia. Kok lapeh badia nan salatuih, pidiak dahulu nyato-nyato, tibo andaknyo di alamaik ka maulang. Tak mungkin lai sabab piluru tingga ciek kanduang. Ai, sasa kok tumbuah kamudian, deda. Nan Singgalang namonyo gunuang, ai tabiangnyo bangarai-ngarai, awan bararak di puncaknyo, ai. Nan dek Joni Andra niaik lah lansuang, dek rang Kuala Lumpur tabangkalai, musim pabilo ka sampainyo, deda. Japuik den baliak ko daun. Tikamlah baliak jajak lamo deh. Nasa cek Cik Indun malam ko doh, suruah den manikam jajak lamo dia. Yang lamo tinggal lah, lah, ya, lah tua. Cari nan baru. Ado yang agak lawak. Apo dia? Parang stiker urang ruponyo. Iyo, parang emoticon dari tadi kami galak-galak se. Ado nan anjiang, ado nan babi, ado nan, tadi deh tu, ado nan kuciang. Aku lah marabo yuk siwan si Atirah kua. Nyo siwan Atirah, Usdiman Pakanbaru, tu parang emoticon Win Jenyeh ke sato. Henry Bukhari, selamat malam, Uda. Anjiang mamacik lope-lope dek. Urang tepuk tangan. Tu sisi tadi nak diak. Ako apo ampu sakadang tumbuang. Alah, awak baco lah diak. Dari Ujang di Tegal, Banasero baruang malam ako. Yop. IKM Purbalingga hadir dah. Selamat malam IKM Purbalingga. Mudah-mudahan, iyo mode ko dunsanak. Jadi pas ambo mambaco itu dunsanak mangkomen, itu akan tabaco di ambo kan. Takanang maso dahulu. Maso dahulu dek inyo, Dedi Syahputra WhatsApp. Tadi ado dari Kuala Lumpur yang masuk ya. Jadi dunsanak, saat-saat kito mangecek, mungkin dunsanak bisa komen dan minta dendang langsung, langsung tabaco dunsanak. Sebab kalau sadang badendang tu kadang-kadang dek inyo komen ko banyak, jadi ilang dunsanak. Maksudnyo ilang, ndak tabaco komen tu, ndak, Diak. Bukan ilang, Diak. Susah mah. Nyo kan otomatis, baa tibo tu yo. Yo ndak yang nampak lai doh gitu. Ndak nampak lai doh, tapi nyo ndak ilang gitu, ha. Lah dunsanak sadonyo, kito sampai 11.30 malam nangko sasuai jo janji nan patang, karano orang mana, Bang? Muhammad Usman Wildan. Aku orang Padang. Urang Minang. Urang Minang. Bengkulu hadir, selamat malam. Mas Kumang hadir dari Padang Gantiang, selamat malam. Jempol Farel gadang mano hadir. Koto Tuo lamo cek dah. Dede, weh, Serigala dia. Oh ya, oh Serigala mambujuak dah dia. Ya. Manonton kosel awak tu. Ndak tu ruso mambujuak Serigala. Oh. Pekanbaru hadir. Malin Duri hadir, selamat malam sadonyo. Dan dunsanak, sekali lai kami ingatkan dunsanak sadonyo, jan lupo share, like, dan bagi yang dunsanak yang ndak bergabung di halaman Facebook Malam Bagurau Ewang Corona, silahkan bergabung kini. Nah, dengan itu dunsanak bisa ikuik lansuang. Wardi Dukun, Batam hadir. Nah, bisa ikuik lansuang tanpa harus mengikuti secara langsung dari yang lain, nak, Diak? Ya. Dan kemudian jangan lupa dunsanak share, like dunsanak. Salam kenal, Bang. Saya Usman, orang Karawang, Jawa Barat. Oh iya, kita orang Minang. Mudah-mudahan senang dengan kesenian tradisi Minang, ya. Kemudian Indang Pariaman, Cek Dajon, Zamaruto, Lampung hadir, Dedi Wahyudi. Dede. Kau tahu Dajon ako? Ah, tu dia. Terang Giliang. Oh, Terang Giliang tu dia. Nah, dunsanak tolong bantu subscribe channel YouTube Malam Bagurau Iyo Lawan Corona. Like dunsanak, nonton di sinan ado podcast dari Yuang Tabuser. Rasya Effendi Medan hadir, Amran Guru, Ocu Bangkinang hadir sanak, selamat malam. Palembang hadir, Rahmat Hidayat Dayat, Yondri Caniago. Yo, kito hadir Lampung, Pesisir Selatan, mantap Pak John, jo Asro Sikumang Minangkabau. Mokasih, Pak Dev Rizal Koto Gadang. Gaek Agogo, Cek Dajon. Gaek Agogo, Diak Gerhana, Diak. Dari Ujang Malaka hadir, Ujang Matahari, selamat malam. Nah, dunsanak, dengan dunsanak mansubscribe channel YouTube Malam Bagurau Iyo Lawan Corona, berarti dunsanak lah sato melestarikan kesenian tradisi dunsanak. Karena itu channel kita peruntukkan seniman tradisi kita. Rina Erita, Racun Dunia, Cek Mak, Cek. Diak Racun Dunia, Diak. Jawa Timur hadir, Ratok Padang Gantiang, Cek Sanak. Leno-leno tu mah. Indang Pariaman, Cek Dajon, siap, Zamaruto, Gindo, Asmi Mulia. Suntiang Batikam lai ado malam ko sanak, kandak ciek dari Batam. Lah masuak list, mudah-mudahan bisa taputa malam ko. Tangerang nyimak dah, Yan Sadewa, selamat malam, Yan Sadewa. Ale, Diak. Diak Dajon, oh iyo, ado yang ka Diak sampaian. Pertamo, kami lah ado spanduk sabananyo dari Pak Primas, tapi ambo lupo mambaok dek talampau samangaiknyo pai kamari tadi. Lah ado donatur spanduk kito. Untuak dunsanak jan lupo subscribe YouTube, sebarluaskan. Kito lah ado konten-konten lain, sagalo lain bagurau. Yo, juo jan lupo follow halaman, dan untuak malam ko kito masih manarimo donasi untuak lanjo dunsanak kito pelaku tradisi. Sakian dulu sanak, kambuik ambo sadang kosong. Riri Fitria, dah, etek yang jilbab pink surah senyum saketek. Alah, tadi lah tangguang, atah samana kamik senyum, kalam dia, atah senyumnyo. Andre, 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 ambo ndak urang Padang doh, Kanda, urang Minang bana. Salam kenal Pak Humas IKM Purbalingga, Kanda. Selamat malam, Uda. Andre, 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 Andre. Ratok Pasaman, Cek Pak John, siap. Lubuak Raja hadir, Jondri. Urang Ujung Tanjung hadir, Yasrianto, Mak Didi, Didi, ambo dari Muaro Bulian. Lai buliah ambo mandanga lagu Sayan Lamo. Sayan Lamo, Diak. Sayan Lamo catat, Diak. Dima posisinyo, posisi go sanak Pakanbaru hadir lagu WC Garende, ciek. Kito kini di Taman Budaya Sumatera Barat di Padang, Endri Tatra. Iwatar Dumai hadir sanak, selamat malam, Iwatar se-Indonesia, Seluma hadir, Parasian Iduik. Malalo hadir, David Saula request cek sanak, apo request tu dah Rasya Effendi, Eka Silvia ketek-ketek balaki cek dah. Wek. Anak Andriadi SZA, anak rumah makan Mak Sari di Lampung hadir, Pak John. Ah, buliah singgah kami ka sinan tu makan perai cek aus. Diman Pakanbaru sampai Bajambara dah. Malam ko khusus kito karano malam patang ari ujan labek bana. Kito sampai kito lengkapi nan malam kini sampai 11.30 sajo. Masih ado 1,5 jam lai. Masih ado 1,5 jam lai. Hadir Pasar Minggu. Alo Tatik, Bani SY, salamaik malam, Diak. Lalok lah lai, Diak. Batanggang juo. Oh, bisa di Minggu, jadi bisa batanggang, nah, Diak. Salam untuak Tatik di Jakarta, Adiak Denai, jago diri elok-elok sinan yo, Diak, yo. Tapi, Wak, masih bakal kegiatan Minggu bisuak dah, Jan. Oh, iyo. Ah, kaban lah, Stek. Kaban lah, Diak. Takkan den. Jadi, Uda awak ko kan, untuk terus meningkatkan Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, awak kan memproduksi berbagai macam bentuk hasil ya, Da Jan. Salah satunyo Uda awak ko manyanyi, bisuak proses syutingnyo. Danga su bisuak deh, dan viralkan. Mungkin pertamo yang tagiah untuk mambuek lagu, bisuak kami syuting video klipnyo. Doakan dunsanak, mudah-mudahan capek salasai proyek ko. Dan iko memang dari seniman-seniman Sumatera Barat, partisipasinyo pencipta lagunyo Gilang Pitopang, dan tantunyo nanti beko didukung jo Aping. Kemudian tadi ado Uda Badul, Uda Hengki untuk editing, arranger musiknyo. Kemudian Asro pemain video klipnyo, bisuaknyo jadi dukun dunsanak. Dan tonton sanak, ambo bocorkan saketek. Mudah-mudahan dalam bulan Juli ko kalua lagu tersebut dan mudah-mudahan bisa diterimo jo dunsanak sadonyo. Doakan sajolah. Ratok urang tuo cek Da Jon. Salam ka urang kampuang Da. Jadi mintak lagu Mudiak Arau Kanda. Hadir Samuel Rilais. Batam hadir Ratok Padang Gantiang cek Pak Jon. Jakarta hadir Babini Jando cek Da. Saba lu yo Da Rasya Effendi. Lah, Diak, itu sajo, Diak. Itu dah. Ah, dendang awak lai ko. Dendang awak. Nyimak sampai siap. Adih, pica tuo, Diak. Pokoknya di belakang. Barang. Rang Tanjuang hadir. Selamat malam, Rang Tanjuang. Oh, Riak Tanjuang Sani, Mai Sikumbang. Mantau tu. Lah. Kalau itu si Asro samo Tek Lis, samo Cik Indun sadang bacakak di balakang. Sabalun mereka bacakak, dunsanak, jan lupo bali ko dunsanak, randang se-Indonesia, randang dari Jendela Minangkabau. Dan ko urang nan mambuek ko pernah juara satu randang se-Sumatera Barat di Padang tahun 2018, 2019, dunsanak. Dajon yang baru manyabuikan, kalau bacalak kateh, ndak apa. Ratok Padang Gantiang, Cek Mak. Sukses dan sehat taruih Uda Jon ambo. Yo, Adiak Denai, Tatik, Bani Aisyah di sinan. Capek-capek lah, Diak. Ha, Uda tunggu Diak di Padang, Rayo Haji di. Tonton baretong lansuang, Diak, di Padang. Amin. Alah, Diak. Alah. Ado nawak. Kapompong. Di Tanjuang Perak, Malaysia hadir. Selamat malam, urang Malaysia. Dunsanak ambo di rantau sadonyo, Effendi bin. Kapompong untuak dunsanak. Ah, ko lah. Paruik lapa. Baa caro ko. Oi nan katiku, oi bali. pulang di malam hari. Tukang saluang jo presenter sadang marando dek amak. Elah tukang dendang. Ai, abi balaki, tukang dendang. Ai, abi balaki. Kita terus. Tando barumah inyo lai di Guo Tuan ai, ai dalam daerah Ndeh Kanduang, ondeh lerang Kuranji lah olalai, ondeh lerang Kuranji, ai di malah di manyo lah olalai. Tolonglah sampaikan nang Tanjuang Perak, tolong kabakan. Tando urang rumah Joni Andra, alun lai ado Kanduang, batulak jo mi instan sajo, ondeh lai dari pagi lah. Pindah lah, katanya tadi ya. Ondeh dari pagi. Aku indak Indomie, bae Abu Yubi. Oke, ya. Lagi tinjau. Selanjutnya. Terus. Selanjutnyo, apo lai ko? Bagurau saluang malam kini, lapehkan ati nan taragak. Nan sabanta ko kapompong alah dibari. Bujang Lapuak lo lai nan diagiah kandak. Iyo, iyo, Bujang Ayam, Pak. Ayolah ka Bujang Lapuak, ka Bujang Ayam wak lo. Kok duduak mato mangantuak, baok bagurau samalam iko. Iko lagunyo Bujang Lapuak, Bujang Ayam lai iko juo. Kok ka berang, beranglah, kok ka diam, Bujang Lapuak oi, denai dendangkan. Pai gantuang tanang Kanduang duduak, iyo duduak, pai bagurau online malam ko. Dalam kandang bantuak dek aku, dek aku, pai di lua nyariang kukuaknyo. Kok ka berang, beberanglah, namun awak lah ka sayang juo. Kok ka berang, beranglah, kok ka diam, diamlah, namun awak ka cinto juo. Jangan dek Kanduang sambil duduak. Sambil duduak. Iko lagu sabana seok. Iya. Cuma bujang indak ka lapuak. Indak ka lapuak. Tapi malamnyo bagalung sajo. Ka berang, beranglah, kok ka bangih, bangih. Tapi malamnyo bagalung sajo. Baok batanang Kanduang duduak, oi bagurau samalam kini. Mangko bagala Bujang Lapuak, lapuak alun babini sampai kini. Kok ka berang, beranglah, kok ka diam, diamlah Bujang Lapuak, oi denai baokkan. Oi malaki gurau salasai. Salasai. Samo di siko melah kito. Dek urang lapuak lai bapakai. Bapakai. Dek bujang lah talatak sajo. Kok ka berang, beranglah, kok ka diam, diamlah, urang lapuak hanyo di siko juo. Kok ka berang, beranglah, kok ka diam, diamlah, kami ka bagurau juo. Ada urang di Bukik Lapuak. Hei, hei. Kaguguaklah pupuak duo. Iyo, duo. Rancak pulolah Bujang Lapuak. Iyo, lapuak. Imam mangantuak di situ laloknyo. Kok berang, beranglah. Kok ka bangih, bangih. Alam, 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 alam. Alai. Alai tadi. Katigo lai. Ah, tu ah. Dima mangantuak sinan lalok, dima bujang ndak ka masuak angin. Ah, tu. Ah, nampak inyo darah tasirok, kiro dibimbiang urang lain. Ah, apo lagu lai, Pak? Lurah ndak batu, yo. Ah, lurah ndak batu. Ah, tu. Kalau randah batu, randah batu, randah batu. Kalau randah batu di bawahnya tetap aia. Tampak bana lurah ndak batu. Ah, iyo, iyo. Tampak bana lurah. Biaso kalau lurah ndak babatu tu, eh. Oh, gadang itu sabanta nah. Apa yang Dulali tu, ah? Baca lagu. Ndak. Kancang nandang. Kancang nandang. Tampak bana lurah ndak babatu, tampak bana ijuak ndak basaga, tampak bana den harok kasiah sayang uda, mangko uda babuek sakandak ati, mangko uda babuek sakandak ati. Ulah manuruikkan hati gadang, karano badan ko taniayo, lamak tempe dapek do randang, lah ilang padeh, oi samba lado, lah ilang padeh, oi samba lado. Memang hanya kamu yang ku sayang, memang hanya kamu yang ku cinta, tapi kini kau pergi, oh, lah berlalu. Setelah aku layu, kau pergi berlalu. Setelah aku layu, kau pergi berlalu. Sadis lagunyo, Nandra. Sadis lagu, eh. Setelah aku layu, ceh. Memang hanya kamu yang ku sayang, memang hanya kamu yang ku cinta. Hei, hei. Tapi kini kau pergi, tinggalkan aku. Setelah aku layu, kau pergi berlalu. Eh, sedih bana. Alah, alah, alah. Kau pergi berlalu. Sadih, Wak. Alah, Cik Lis. Sadih, Wak, sadih, Wak. Memang kamu yang ku cinta, kini kamu berlalu. Kudok granat. Lah, dunsanak, samaik malam sadonyo, Uni Eti Sikumbang, samaik malam. Onde lah si Asro ko alah makan surang-surang tu bapijaan lo. Anak rantau Maluluang, jan sampai Maluluang, Uda Aldi Ekstra Da Kumbang. Bayu Uda yeh. Mantap, makasih Tetek Denai, Riri Fitria, samaik malam sadonyo. Oh. Yop. Nah, dunsanak sadonyo, kito sampai jam malam ko khusus sampai 11.30 mamanuhi janji kito nan malam Rabu patang nak diak. Sampai 10.30 baburu babi. Alah tadi dah baburu babi. Sampai ditanyo jadwal bilo baburu babi. Ayo. Lah. Iya, emoticonnyo lucu. Si Wan Atira ko banyak bana emoticon dinyo nak. Sero lo mancaliak nak. Lah. Medan hadir, Nasrul Jambak, samaik malam, Bali hadir, Brian. Sampai pagi, Pak, Rama Taylor. Indak do, Da, kito sampai jam 11. Lagu Kudo Pincang jan lupo, Da, Cek Ferry Maidil Putra. Yo, Kudo Sawan. Wah, masih daftar les. Tek Lis, Kudo Pincang ko ado lagu, Tek Lis? Kudo Pincang. Kudo Tengkak. Concang Kombiang ciek nei, Mak Lubuak. Concang Kombiang. Kambiang dia, concang kambiang dia. Itu bahaso baliau lah tu mah. Oh iyo, concang kambiang. Dih. Nah, untuak dunsanak sadonyo, jan lupo share acara ko kito selenggarakan satiok hari Rabu dan Sabtu dari jam 8 sampai jam 11 malam, dunsanak. Dan dunsanak yang kami mohon untuk bisa maajak kawan-kawan, maundang ka grup Malam Bagurau Aia Lawan Corona fanspage ko. Jadi, kalau dunsanak-dunsanak kito bisa lansuang maikuti live ko. Yo, dunsanak, Khairul Usman, mantap Uda, mokasih. Dan yang jaleh, kami mintak pulo tolong ka dunsanak untuak mansubscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Di sinan dunsanak bisa tahu ado namonyo Pod Bungo, podcast Malam Bagurau Corona. Itu yang dibawakan Yuang Tabuser, Yuang Tagiah Buruak Saringeh maksudnyo. Kito manggali seluruh tokoh-tokoh di ado nan di Sumatera Barat, mulai dari urang-urang tradisi, lai padek kalua soro dajon salasai makan, ndak ado lai doh dari pagi lo manyungkah lai tu si Asro mode tu lo, alah dek akuak bantuak surang-surang. Baitu bana lah kami jago lalok kegiatan yang lain kan. Ah, baru sempat makan sambil bagurau. Itu. Lambuik Tari Pak John, Lubuak Sao Cek Da dari Sijunjuang, babaliak kasuaian Da. Lai padek, oh ya, Binjai hadir, Mudiak Arau Cek Da, salam dari Pakumbuah, Putra Salo. Jembatan Rantiang dari Kalimantan, Jembatan Rantiang. Pak John lagu Taruang Bawok, Cek. Taruang Bawok apa? Sero diak, salah diak. Agiah sabalado. Baburu babi, Cek lai. Alah, sudah racun dunia, Cek sanak Azwirman. Ka Malaysia lai buliah dikirim dendeng tu Da? Bisa. Uda Siwantirah, dendeng ko buliah dikirim ka Malaysia. Silakan inbox ambo, nan berminat. Iko produksi dari Jendela Minangkabau, yo. Jadi, dunsanak. Samo kayak Wayek Patang. Ayo. Dendeng, dendeng. Dendeng, dendeng. Lampung hadir Da, Mak Lubuak, Bengkulu hadir, Mulyanto, selamat malam. Tadi ado yang batanyo harago, Da John, inbox sajo, Da John. Yo, inbox sajo ka ambo atau ado WA ambo di halaman Malam Bagurau ko, silakan sajo di sinan. Nah, bagi dunsanak nan lah donasi tadi Putra Kelana, ambo ndak tahu bara jumlahnyo, tarimo kasih banyak, beko ambo cek. Ambo cek, jadi bisa, kalau dunsanak berniat untuk donasi untuk seniman tradisi kito malam nangko, silakan sajo kirim dan ka rekening tadi, dan kalau bisa bukti transfer disaratoan ka ambo dih. Gaya Gogo Cek Da, Maiza, Indang Balimbiang Cek sanak, Batang Kapeh hadir. Alah awak bagikan Pak John, tarimo kasih, Tambaro Angah, Tambaro Angah. Maksudnyo Tambaro Tangangah, eh. Ondeh kasiah baurak ma nyo ko Babang John. Kasiah baurak. Ado tak, Les? Kasiah baurak. Kanai babang ko, ah. Oh, Uda Azwir babang kakandaku. Batam hadir, Tigo Bulan Cinto Tajalin, Cek Da John. Isma Rizal Chan. Ah, catat diak, Tigo Bulan. Kasiah baurak di lai ado diak. Den kanai babang ko luluah ati den diak. Tadi lah dicatat, cuman di Da John. Oh, Bapikek Balam, Cek Pak John, Khairil Osman, Bekasi hadir. Yo Da, tarimo kasih Da. Siwan Atirah, silakan sajo. Beko kalau baminat, bisa dikirim. Dan beko kito, jadi dari ringgit Malaysia awak konversikan ka rupiah nak diak. Ya. Konversi ko apo diak? Konversi ko nilai tukar. Sofia Parisiani, lagu nan mantap, Cek Da. Palamak kopi Aceh ko Da, Ciledug hadir. Diak, kopi Aceh ko bilo awak ka tarimo, diak? Minta lagu Banda Sapuluah, Cek sanak. Alah tadi Uda Andre, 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 Andre. Sampai kali Andre diak. Purwokerto hadir, Pendi kita, selamat malam. PD Gontiang hadir. Padang Gantiang, PD Gontiang, PD Maju Jaya lo beko. Madar bali sema diak, diak galan den. Dendang Tigo Giriak, Cek Da dari Jakarta, Putra Danau Kembar, Afdi Suci, Batam Kepri hadir, Mak, selamat malam untuk Batam, Kepri dan sekitarnya. Ale diak, diak ado yang duit bacoan. Oh, kosong. Mati ape? Kini ndak mati ape doh. Diak kosong. Acak jadi tukang endorse. Bugi Lamo, Cek Da, Uda Kanduang, Roni Putra. Bugi Lamo lah dia catat. Dunsanak, kito sampai jam 11.30 sajo, dunsanak. Dan dunsanak, kami mohon subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, sanak. Biaso kan di HP-HP Android tu ado langsung YouTube-nyo, klik sajo di sanak, ketik di sinan Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, kalua beko subscribe, ado tulisan SUBSCRIB, subscribe lah sanak. Pencet tu di sanak. Surek Putuih dari jauah, ciek. Aceh hadir dan Solo, alun juo Indang Piaman tadi, Da John. Saba dulu, diak, Indang Piaman, diak. Puta lagu Panek di Awak Kayo di Urang, Da John. Deh. Panek di Awak Kayo di Urang, Da John. Salam dari Dais di Pakanbaru. Selamat malam, Dais. Deh, Dais. Ko manga diak, diak? Da John bakawan jo Muyang Randang. Muyang Randang. Kapuik dia soalnyo kosong, rancak tukang pacik. Lah, dunsanak, nan taragak makan randang, randang lokan, randang dagiang, randang dendeng, ado randang apo ke tadi badiak? Dan randang Woi, lah masak urang Porbi. Randang tadi. Oh, randang jamur. Ha, lah. Singgalang Ranyai, Cek Da, Malaysia bakandak, Kaltim hadir. Dari Porbi Solok, Cupak Ambiak Lado. Alah tadi Pak Ujang. Talambek Pak Ujang masuak mah. Kaltim hadir, Babang, Tungga Babeleang, Cek Da. Jadi Tungga Babeleang. Lah, diak. Lah, jan lupo subscribe dih. Oh, dunsanak sadonyo nan gagah-gagah, nan rancak-rancak, nan kamek-kamek. Apo tu Asro? Randang Yosi. Ah, balilah Yosi, randang ko Yosi ah. Taragak Yosi, japri ambo dih. Ko randang, ado randang, ado dendeng lah. Kok saluang bansi ka di-endorse bawa sini. Adi, saluang bansi endorse ko 100.000. Babang ganteng jan lupo gaek agogo, iya Mazda. Maiza. Ado lah cek lah yang ka di-endorse, apak yang di belakang ko masih dijua. Hot. Ibo, wak. Jan dicalian bana udah, den ndak laku. Jan Budaya Kreatif hadir, mantap, Yosi. Balilah randang ko, Yosi, ya. Salam kenal dari Flores Timur, NTT, Uda. Ardi Sikumang Toga. Woi, sakampuang, sapasukuan. Di Asro. Tigo Giriak tu lu punyo, Da? Punya, Da. Ah, tu. Putaran Tigo Giriak. Lah, wak uyak lai. Uni, Cik Ndun, Uda John, nan ndak babini-bini. Da John. Yo. Ha, nyo mangaku ndak babini. Ha, nyo baleh WA, Yayang Bebeb eh. Kutang Barendo. Kincia tuo samo suntiang batah batikam. Dunsanak sadonyo harap maklum sadonyo dunsanak. Iko list lagu. Ah, ko nan lah kami catat dunsanak, list lagunyo dunsanak. Jadi mohon basaba dunsanak, kalau memang taputa ko mungkin iyo sampai pagi dunsanak. Jan lupo Uda, Kanduang Bugi Lamo, siap Uda Roni Putra. Bisa kirim randang tu ke KA Kalimantan tu dah. Bisa. Jadi randang ko se-Indonesia, ka Malaysia tadi bakandak ambo sanggupi, nan lua beko, mata uang lua nagari kito konversikan ka rupiah, itu nan ka dikirim beko. Tapi no hadir sanak, jadi ha. Minta lagu Kapalayaran Cik Uda oi, Solok Selatan hadir, Dodi Vera Yoga, selamat malam sadonyo deh. Lah, kini dendang. Kincia tuo. Kincia tuo untuak dunsanak sadonyo, nan maraso tuo-tuo, pamudo malam ko, malam minggu. Banda lah kariang, samak lah tumbuah, badan nan indak ado paguno. Tumbuah lungga, pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Tumbuah lungga, pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Maratok kincia kabake lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. lah batikam. Iyo, patah suntiang dapek ditikam, patah hati badan binaso. Tuan oi. Taraso langang di nan rami, ai di nan rami nan kanduang ai. Tasintak anak tangah malam nan batanyo bakeh mandenyo, mande oi. Ayah kanduang di manyo kini, di manyo kini ko mande oi. Iyo, lagu suntiang patah batikam, masa nan dari anam koto. Oi, ama, oi, dalam daerah Koto Gadang. Oi, Koto Gadang ka uwoi. Tasintak anak tangah malam batanyo bakeh mandenyo, oi mande, oi. Oi, batanyo bakeh mandenyo. Baganti ari abak pulang. Iyo, nan jo dendang hati den rintang, nan jo gurau pambujuak tangi, Tuan oi. Ka ganti ubek jo panawa, nak jan sakik batambah juo. Hati Tuan lai den tenggang, batin den sia magai, Tuan oi. Nan lah kuruih badan dek saba, dek nan kanduang ka lansuang juo. Oi, rumah gadang di Bukik Tinggi, nan di muko tatagak lumbuang. Oi, ama, oi. Rumah rang Minang dahulunyo. Oi, dahulunyo ka uwoi. Dahulu alah den pikiri, bak raso niaik ndak ka lansuang. Oi, ama, oi. Oi, taga dek ati kareh juo. Oi, kareh juo ko mande, oi. Tu ampia abih. Tukang barindu. Tukang barindu. Oh lalai lah kutang barendo, nan tampuruang lah sayak babulu. Nan dek ulah lah kutang barendo, sampai kini yo ndak katuju. Bagurau salah malam iko, nan badendang baganti-ganti. Dek ulah kutang barendo, banyak nan bujang lah kawin lari. Oi, nak urang lah dari laguo, oi, ka pulang di pagi hari. Oi, nan dek ulah nan barendo, nan si Asro taragak babini. Bagurau samalam nangko sabilah lagu nan takana. Dek ulah lai nan barendo, lah ka sansai kanai korona. Alah lai, lai nan barendo, nan tampuruang lenggang-lenggokan. Duduak di siko baduo-duo, ai kok pulang sia mai. Bagurau-gurau lah kito, parintang hati nan rusuah. Dek ulah kutang barendo, rayo tukang kawin batambuah. Olah lai lah kutang barendo, oi, tampuruang lai babulu. Oyo nan dek ulah nan barendo, lah putuih-putuih talompa dek lari. Ai bagurau paubek rusuah, samo di siko samalam ko. Tukang saluang alah batambuah, nan jo nian rabak kabanyo. Lalai tukang barendo, nan tampuruang lah sayak babulu. Baa kaba lah kini si Asro, olah sampai kini alun laku-laku. Eh, iya, iya. Lah, Asro, acok nak kanai Asro, kana kutang-kutang barendo ko. Tukang saluang alah batambuah, nan si Asro ndak babini juo. Ah, mode ko sero dunsanak. Jadi saat dendang ado, dunsanak kirim emoticon tu sero bana, sehinggo bisa kito sapo, batua Asro? Yo, model dah bagindo ko, baa sampai tabaliak kapalo baputa-puta dek. Nyo break dance. Nyo break dance. Nah, dunsanak, sarupo tu kito salam-salam, silakan sajo dunsanak, nan ka manyampaikan salam, kito masih ado wakatu sekitar 40 minik lai. Ah, Lis Lado, dunsanak, dan share. Kito khusus malam ko sampai 11.30 sajo yo, dunsanak. Deh, lah lusuah bantuak ah. Dari pagi alun pulang lai sanak, baitu nah parasaian mancari pitih mah dunsanak. Nah, untuak dunsanak nan lah donasi, makasih banyak. Tadi ado Putra Kelana mangirimkan donasi, dan ambo masih mengharapkan donasi untuak seniman-seniman tradisi kito. Ah, iyo, iyo bana. Tapi emoticonnyo luar biasa. Iyo, luar biasa. Lagu sudah tahu jalannyo licin. Eh, baik. Ah, tu dia. Lagu tahu jalannyo licin. Lagu sudah tahu jalannyo licin. Tasiali lah nyo. Kan iyo tu dia. Nah, dunsanak, kami kembali mainan dunsanak untuak bisa masak. Mudiak arau cek Pak John, mudiak arau dia. Lambuik Biai cek Farel. Bisa dia. Lambuik Biai apo tu? Nak mudiak arau? Oh, mudiak arau. Ah, tadi lah basampaian dah. Alah. Bisa, bisa. Bisa, tapi mudah-mudahan apo yo. Nah, dunsanak sadonyo, bantu sakali lai, ambo mohon dengan sangat untuak dunsanak bisa mambantu, yang mungkin ndak sempat badonasi, bantu sajo jo mansubscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona yo, dunsanak. Mengapa engkau pakai sepatu, Prabu Wijaya? Maksudnya? Kalau ndak, bantu saya beli randangnyo, nak. Dan jan lupo randang ko sanak. Ternyata randang ko dunsanak, lah ado label halal dari MUI-nyo, kemudian lah ado nomor PRT-nyo. Lah, baburu di Galo Gandang, Da John. Oi. Mantap, mantap Kanda Musri Malai-Malai. Nah, dunsanak, kami mohon untuk mansubscribe, man-share dunsanak, mudah-mudahan monetes dari channel YouTube tu. Dan tentunyo iko kami ndak ka minta donasi lai doh, kami ambiak sajo dana dari sinan. Kalau lah sampai gitu. Ya. Kini, apo, subscriber 401. 400-an. Nah, kalau iko lah sampai 1000, mudah-mudahan bisa. Dan itu channel alun sampai sebulan lai, Diak. Dan itu luar biasa. Bisuak tanggal 5 baru sebulan channel YouTube tu. Jam tayang bara, Peng? Jam tayang awak baru sekitar 400-an. 300-an, nak? 300 jam. 300, samantaro itu kebutuhan kito 4000 jam. Jadi, dunsanak bisa bantu untuak manontonnyo. Semakin sering dunsanak manonton, semakin. Apo suku sanak? Ambo suku Tanjuang, nah, di ambo ko Sikumbang. Ndak tantu lo ambo baa kok bisa ambo bare dek kakak jadinyo. Seremban Malaysia Mudiak Arau, Saliek cek Da, Al Ikhlas, Asro ko urang Padang Panjang, Gunuang, awak Dasuki mah, cek. Iyo, awak urang Iyo, lai tahu namo Dasuki tu, awak Dasuki mah, kecek Uda Hermansyah tu, ngeceknyo Uda Dasuki namo, lai takana Asro. Lupo awak Da, cubo ingek anda, awak iyo urang Gunuang. Iyo. Urang Padang Panjang. Kapalo cok tampeh jadi palupo. Hadi Nur, kalau dakek dari tampek tingga awak, pasti samalam suntuak awak kawani basalo. Di ma Uda Hadi Nur tu? Uda ko di rantau aja. Tiara hadir, Edi, selamat malam. Diak, dengar Diak, sapo Diak? Lai dong, lah bakalibuik kambuik Diak lupo ya. Cubolah Diak, oyak lah Diak. Apo ka dioyak dah? Dia sembarang Diak. Ayo. Oh, di sapo dari apo? Dari Kambuik Asro, Bang Cepi, Iwatar Bogor hadir. Kirim salam ka Uda Hasan, cek Da John, kecek beliau. Kemudian dari Rizal Caniago, salamaik malam untuak dunsanak nan pagurau, mintak lagu Palayaran cek Mamak. Akbar dari Dakumis di Cipulir. Kemudian baru masuak Uda ambo, Uda S Metro Madison, nan maagiah emoticon takajuik, Da, baa takajuik, Da, mancaliak randang. Kami endorse. Kami endorse, Da, kok ndak, di ma ka dapek? Iyo. Lah, tadi Diak. Itu sajo. Alah, itu sajo, Diak. Oh iyo, Uda Romi Ikonedi dari Pekanbaru manyimak kecek tadi. Adi, Eri Pertama, Bang, lagu Si Bonsu Babilang Malam, cek Bang. Deh. Payokumbuah hadir, Farel Grants. Deh, namonyo Farel Grants. S Metro Madison. Jan bacoco-coco takajuik. Sakian tu ameko Ardis Kumbang Toga. Insya Allah awak cari YouTubernyo Da. Maksudnyo, YouTube-nyo. Kalau YouTuber urangnyo Diak, ambo di sinan, Asro di sinan, gitu kan. Di Tabek Gadang, Asro. Oh, di Gunuang, di Gantiang mana? Lawang Parak Tabu, cek Da, Riri Fitria, cek. Iko penggemar terbaik satu awak, Junaidi Kasim, agiah taruih. Oyak sampai pagi, Da. Puta lagu Rok-rok Ini, cek Da John. Semoga sanak di kampung sehat. Rok-rok Ini. Lagu Rok Mini. Ndak, di siko Rok-rok Ini, cek. Nyo Rok Mini, nak. Tini Koto, selamat malam, Papua hadir. Kalau di Papua kini berarti lah jam 12.30. Awak jam 1, nak. Jam 1 di sinan, yo. Lah, oh, ya. Sahur sinan, mah. Zulfrianto, iyo, kito oyak lai. Assalamualaikum. Uda, apo namo YouTube-nyo, Da? Namo YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Minta tolong admin ditulis di komentar admin. Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, yo. Sasuku awak mah Da, Tanjuang, di ma cara ko sanak, di Taman Budaya, Uda Hen, Rizal Hen. Iyo. Balikpapan lagu Jembatan Rantiang, urang Tanjuang tu gagah, Diak. Oh, indak bako tu urang Tanjuang. Hai, hai. Suku tu, Tek Indun. Melayu. Martapura hadir, selamat malam Martapura, Uda Asril. Lah, kini wak, oh ya, lai, apo dendang wak lai, Diak? Diak. Dendang wak apo? Dendang wak. Indang Piaman. Indang Piaman. Indang Piaman. Indang Pikumbuah, Ratok Bonjo. Namo daerah se sadonyo. Indang Piaman, Indang Pikumbuah. Indang Pikumbuah, Ratok Bonjo. Medan hadir, Risma Andesraf. Jan lupo dunsanak subscribe channel dan bunyian loncengnyo, jadi sinan ado. Tungguan lagu ambo di sinan dih, saba dih. Lalok lai Da John, ndak dapek mintak lagu doh. Gindo, lagu Gindo tu kadang-kadang ndak basuo doh Gindo ni, maaf-maaf bana Gindo, ah. Apo lagu Gindo? Ah, di panuah lakuan deh. Ko si Gindo lah mangambok ko masana paniang den. Awak Tanjuang pulo Da. Riri Fitria, selamat malam urang Tanjuang, request cek Da, panek di awak kayo di urang. Panek di awak kayo di urang. Sungai Panuah hadir. Ah, tu channel YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, sanak, sasuai jo namo channel ko, apo ko, fanpage ko. Mulai lah lai Da, baburu jando ciek Da. Padang Panjang hadir. Betul lu. Apo dia? Kalau mintak cara urang Tanjuang, saya raso mah urang Sikumbang, Pak Ileh. Dari timur Jando Aleh baru Da, siap, mantap. Ado nan suku Melayu situ Da. Tuah, Cik Nun tuah, suku Melayu ah. Oh, Melayu kuah. Alah, kuah, telis Melayu. Puga lai. Jadi, puga. Gindo, tolong dicatat, Gindo. Ingian ambo beko baliak di. Kan cara suku. Acara suku sakampuang, urang Sikumbang banyak, Diak aja model tu bana, Diak. Urang Sikumbang banyak, Diak. Urang Melayu siko, wah. Oh, awak Melayu ko, ah. Yo, bako urang Jambak. Mak San bako etek. Melayu. Melayu yo. Weh, Pariaman dek tadanga langang, onde nde mak di bulan tabuik, mangkonyo rami tamtariram, rami dek anak Pantai Sunu. Oi, lai bana dek bakayu gadang, onde nde da buah nan masak, tagantuang tinggi tamtariram, sadang silaro indak jatuah. Masikolah lai di Piaman, dende da batok alah, badindiang alun tarariram, kini balantai batu juo. Lah tampak buruang da, ai ka pamenan, dende da, ai jinak alah, ka tangan balun tarariram, kini di rantiang kayu juo. Baralek urang di Pariaman, onde nde malek marak, oi arak tabuik tamtariram, tabuik rang buang ka lautan. Bareh nan putiah, oi sanak simpan, onde nde mak manangih atah, andak manuruik tamtariram, sayang dek goni bajahitan. Badabo-dabo lah bunyi saluang, dende da, ai nan bagurau, ka lansuang juo, dende da, nan bagurau ka lansuang juo. Ai nan sakali kandak tagantuang, dende da, ai nan sasaik ati den luko tarariram, nan sasaik ati den luko. Bonjo, bonjo tu. Agak iramo, warna samo. Onde iyo dari Bonjo lalu buak Sikapiang deda. Oi, dari Bonjo lalu buak Sikapiang. Babateh tangah lai antaronyo, onde antaronyo. Onde iyo sadang lalok lah badan tabariang deda. Sadang lalok lah badan tabariang. Oi, angan-angan lah ka kanduang juo, onde da kanduang oi. Lah den liku, lah den liku, lah den kelokkan deda. Lah den liku, den ai kelokkan. Dalam kabun lah baparak juo, onde nan kanduang oi. Lah di alah ditidua dilalokan urang Tanjuang, lah ditidua lah dilalokan. Dalam kalumun tampak juo, onde urang Tanjuang oi. Onde, onde, lah dek ulah, lah talang sarueh urang banyak. Bagurau lamak samalam ko. Kok talampok den, Nai? Bagurau lamak samalam ko. Ye. Tak lonceng sabanta. Onde, onde, alah pandai lah kami manggaleh cindun. Namun randang alun ado laku juo. Namun randang alun ado namago. Onde urang banyak, oi. Onde iyo nan badendang lah baganti-ganti, nde Da. Oi, badendang lah baganti-ganti di Taman Budaya samalam ko, onde Da Kanduang oi. Iyo, Uda, kok ndak ado lah urang mambali sanak. Kok ndak ado lah urang mambali. Oi, nan namun randang kami oyak juo, onde dunsanak oi. Nan tasabuik, nan tasabuik lai randang JMK nde Mak. Nan tasabuik randang JMK. Pambawaan tangan dari Minang, onde lah tuan oi. Oleh-oleh tu pambawaan tangan, buah tangan, nak. Oleh-oleh. Sajak nagari, sajak nagari dilando korona nde Mak. Alih profesi manjua randang, onde nan kanduang oi. Onde, onde, sabuik lagu lah nan takana cindun. Kito bagurau samalam ko, onde lah mamak eh. Sajak dunia, sajak dunia dilando korona yung tagih. Urang banyak makan samba lado, onde nan mamak eh, randang kami ago juo. Alah tu. Ah, tu. Ndak boleh gumbu. Diago di, ah. Ah, awak potong dulu, Cik. Iyo, iyo. Barangok lah Cik Ndun lah, maratok bana Cik Ndun nampak deh. Diak, urang ko lai mangaluah nak, Diak. Onde Cik Ndun, lai ado panggaleh randang nak. Tek Lis lai manggaleh lontong eh. Uda den tu lai jo manggaleh lado di pasa, Diak. Nan den, Diak, ka babini, Diak, ndak dio bini dio, Diak. Ado manggaleh jilbab? Ndak lo laku doh. Nah, den buliah curhat. Curhat, Diak. Aden tanggal 5 tarimo gaji, kini tanggal bara tu? Bisuak mah, Diak, hari Minggu, bisuak mah ado urang tarimo gaji hari Minggu. Nah, jadi masalah kini, ya, kadang-kadang awak lah ka babini, tapi batal, Diak, ah. Ndak daro ko taragak lo capek babini, urang korona, cek batalan, cek hanyo be nikah jo urang lain. Bakal, eh, Diak. Eh, alun ado danga lai doh. Aden pangalaman den, Diak, tapi den curhat ka Diak tadi, nak. Jan kasih bini. Iyo, Diak. Ndak ado urang lai, Diak. Nah, salamaik malam sajo untuak dunsanak on a bus, Junaidi Kasim, dunsanak sadonyo, ari lah jam bara, Diak? Lah pukua bara, Diak? Masih ado satangah jam lai. Lai satangah jam lai. Lai sabaleh ari satangah jam lai dunsanak, 30 minik lai dunsanak, kito sadonyo malam nangko. Baa kok malam minggu ko, satangah 12, biaso sampai 11, karano malam patang kito dek banyo oyak jo ujan nak, Diak. Jadi tapasolah kito pacapek. Jadi kami tabuih utang tu malam ko, kami tambah jadwal satangah jam lai. Betul. Malam ko. Nah, Diak, untuak dunsanak suayan balenggek, cek dah, suayan balenggek. Dek kok dek takaja yo Uda yo. Oh, mudah-mudahan karano list dendang banyak bana tadi. Iyo, kok bisa awak masuak ambo ko Uda yo. Alah, Diak. Ah, Diak salah, Diak. Isi ko. Lai ado rabab malam ko, Da. Malam ko kebetulan rabab indak baburu babi, cek Da, Rido Pamanda. Alah tadi Uda Rido. Uni sasuku wak ni. Siwan Atira, Uni sasuku ni awak Malayu lo. Tingkulak Usang, Cek Mak, Novi Yandri. Ridwan Tanjuang, Jakarta hadir, bakandak lagu Ratok Padi Ampo, Cek Mamak, bapasang pulo ambo saketek. Pai ka pakan malah kito, pai mambali cubadak masak, hari nan sadang pukua 2. Lai kamanakan nan basalero, takana lagu nan bakandak, pahibur hati nan sadang luko. Tolong sampai ni Mamak, tarimo kasih. Onda ibo leh. Ndak ado lai doh. Ridwan Tanjuang, oi. Iyo mah, kamanakan ambo bana mah, saba lu kamanakan. Bakandak lagu Ratok Padi Ampo, Diak. Indang Balimbiang, Cek Sanak, Safriel Pel, ale Diak. Ado yang ka Diak sampaian, Diak? Indang apo? Indang Balimbiang. Nah, dunsanak, jan lupo kami nak basamo-samo ajak dunsanak untuak man-subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Tadi lah 405 nan subscribe, kito harapkan sampai 1000 bia monetes. Ratok Pasaman, salam untuak Uni sayang wak ko, salam dari rantau Uni, Siwan Atirah. Oh, dek sapasukuan, baitek atau baapo lah, Sianang Gadang, itu namo mamak nak kan itu nak? Yo. Itu kan? Dajan. Kisah taruih lai dah. Ratok Pasaman dah, Ardi Sikumbang Toga. Oi, Ardi Sikumbang Toga, sapasukuan bana jo si Asro kayo. Urang Sikumbang, urang Sikumbang. Di ma lokasi ko, Mak? Kini kito batampek di Taman Budaya Sumatera Barat, Kota Padang, M Raska Tirta. Salamaik malam sadonyo. Nah, untuak dunsanak sadonyo, jan lupo subscribe channel Malam Gindo, lagu Gindo, bacium-cium ambo dari sinan Gindo, ah. Eh, Uni tu nan bacium, sia tu? Beko berang lo, Gindo. Suardi Kopral, Batam manonton, Udin Tanjuang, assalamualaikum sanak, salam dari Pakanbaru, salamaik malam urang Pakanbaru, Udin Tanjuang. Sapasukuan ambo, deh, si Gindo ko tagiah balope-lope, jatuh cinta lah si Gindo samo sia lah kuah. Oke, udah. Bantu yo, tadi tu pastinyo apo? Di final lo Freak Revandes ko. Dah, cubo tanyo Tek Lis dah, pernah bagurau ka Pinang Balirik ndak? Riri Fitria lai, Riri. Si Riri, di ma Pinang Balirik tu, Tek Lis? Oh, tapi udah Amsabdri. Dia pernah ka Pinang Balirik. Di ma tu? Balakang Buah Buayo dia. Bako Pinang Balirik namo dia. Sukabumi hadir. Aldi Putra Jambak, salamaik malam Aldi Putra Jambak. Aku suku Jambak ko mah. Sasuku jo Mak San, Sanawi. Mak San! Kamanakan manonton gua. Kandak lagu Cek Da, Ratok Suayan, Yuskoto, ah? Sia taguliang? Jaga e taguliang. Mintak lagu Cek Jo, Ratok Banda Sapuluah, salam tak Cik Indun dan kanda kito Dajon. Yop, Riosinova, Banda Sapuluah lah. Ya, kini, lah. Banda Sapuluah lah. Nak mungkin lo Banda Sapuluah kami tambuah-tambuah malam ko do, Yosi. Pangek Lapuk, Pangek Lauak, Pangek Lapuk. Pangek Lapuak, ciek, Bang, Kalimantan. Selamat malam, Anton aja. Lah. Dajan, den nio nyampean. Apo dia? Nio manyapo urang kampuang, eh, urang kampuang. Urang kampuang bako ambo dari Anak Pisang, di Sungai Jambu, suku Sungai Napak. Untang-untang kan dek nyabuik itu kan ado bako apo kan, donasi gitu. Karena patang ko caliak di grup kampuang bako disebarkan iko, Dajan. Siap. Untuk urang suku Sungai Napa di Sungai Jambu. Siap. Sikumbang dari Piaman Sawarih, Muhammad Asro. Hendri Tiku, hadir Tiku Hendri Pili. Damasraya ado Pinang Balirik dah di daerah awak mah dah, dek kecek Duvina Lofrih Hore Francis. Inyiak-inyiak Kuala Lumpur nomor lanjut Udin Said Tanjuang sanak indak sampai pagi ko doh sanak. Indak doh Uda Udin Tanjuang, kito dari jam 8 sampai jam 11. Kebetulan malam ko ado satangah jam kito labiahan. Ko sampai pagi deh, lenyai badan raso. Riri, awak pernah langsung manonton Tek Lis tu dah di Pinang Balirik. Mantap. Hermansyah Asro tu di ma gunuangnyo, antah kamanakan ambo bagai. Ha, mangecek lah diak. Antah mamak gai tu, sopan saketek. Kalau awak di apo, di Ngalau. Di Ngalau. Kalau Datuak awak, Datuak Majo Datuak. Anak kamanakan Datuak Majo Datuak. Alah, Datuak Majo Datuak. Ambo Anak kamanakan sia? Anak kamanakan Datuak. Datuak itu. Ha, ha, urang kaduik. Iko baterai ampia abih, dak ado doh cium kudek ko ah. Kama bisa salang ko ah. Cok raun dak ado gai ko ah. Pancucuak e tak ado. Lah. Ratok Padang Gantiang, Afrizoni. Alah, kini oyak lah dulu. Muaro Peti kito dulu. Muaro Peti yo, sanak. Saba dulu Padang Gantiang. Kadang nan babulu ko, nyo tak dari sinan dek, guys. Muaro Peti basimpang tigo, basimpang tigo. Sasimpang jalan, Luak Kuantan ka Luak Kuantan, onde kanduang oi. Di ma lo hati indak ka ibo, indak ka ibo. Sadang sayang den batinggakan, den ai batinggakan onde kanduang oi. Diagiah dendang Muaro Peti, Muaro Peti. Baganti-ganti mandendangkan, mandendangkan onde tuan oi. Sungguah bak nangko ai bana kini, ai bana kini. Ganggam nan usah dilapehkan, lai nan kanduang oi, lai dilapehkan. Oi, nan diagiah ka Muaro Peti, ka Muaro Peti. Oi, baduo kami mandendangkannyo, mandendangkannyo onde sanak, oi. Di ma lo den nai indak baibo ati, indak baibo ati. Kok lamo badan bakcando iko, bakcando iko onde sanak, oi. Palapeh niaik di dalam ati, di dalam ati. Pambayia kau salamo ko, oi, salamo ko onde tuan, oi. Apa lagu tadi? Oh, Cacang Kambiang lah. Makan rendang, indak? Makan rendang, yo. Oi, alah, Sanayan patang Salasa, Bukik Tinggi di Ha, iyolah. Cancang kambiang dunsanak. Lah tibo pulo tadi cancang kambiang untuak kito sadonyo di siko. Afrizoni Ratok Padang Gantiang request Cek Kanda Tasayang Tunangan Urang. Onde ja lah tunangan urang nan disayang. Salam dari Solo, Omak Muhammad Arifin, Tangerang Selatan hadir, Gibran Pertama. Salam, selamat malam sanak, Marda Delena, Pasisi Indropuro hadir, Siska Oka Indra, Mas Rianto, Inyiak Pulai hadir, sanak dari Tanjung Pinang, Pulau Bintan hadir. Sol Maidi Maidi, balagu lah lai sanak, lah lamo alah tadi. Oh yo, alah yo, tadi ndak dari awal lagu sabalah mananti ciek. Salamaik basuo sanak, salam dari Aceh, Edizun. Oh, sia lai ko? Hendra MU, selamat malam, lai ado teh talua bang, ndak ado doh, jan rembeh. Sia lai ko? Onde tek yo takana awak kampuang ko ha, Siwan Atirah saba dulu sanak. Tarok Siti hadir, request lagu ciek sanak, Sabai Nan Aluih. Oh. Alai ko diak. Oi lah, bajoget surang sado siko diak ah. Cia, cia. Ah, kuah. Kalau Asro urang Ngalau, mainlah ka Tanah Bato, urang gaek ambo di Tanah Bato, Gugak Malintang, Ngalau NMP sadonyo. Ah, tu diak. Kalau awak tingga di Padang Kayo, tapi rumah tuo di Ngalau, Mak. Adih. Begitu, Mak. Balikpapan, Kalimantan, lagu Indang Parantauan, ciek. Yo, Sabana Taibur dah, Pamatang Siantar hadir. Nah, dunsanak, kini lah jam bara, Diak? Lah, ndak bara lah minik lai, ndak, Diak? Yo, duo lagu lai lah. Duo lagu lai, duo lagu, duo dendang lai sanak. Mancaliak sampai abih, Afrizal Surau Lawik sampai malam, makasih banyak. Nah, dunsanak, sanak ko yo rancak tukang dendang, sia namonyo ko sanak, sanak ko yo rancak tukang dendang. Namonyo Tek Indun samo Cek Indun samo Tek Lis. Dunsanak sadonyo, wakatu lah ampia sampai dunsanak, dan kito basuo baliak satiok ari Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai jam 9 malam, jam 11 malam. Nah, dunsanak silahkan sajo ajak kawan-kawan undang ka halaman Facebook ko dunsanak. Siko lah ado tadi, terakhir ambo caliak 7.500 sekian nan sato di siko. Silahkan sajo dunsanak, ondak yang po di halaman Facebook. Ya, follower. Follower 7.500, undang nan lain, dunsanak, dan cek lai dunsanak, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, dan itu dunsanak lah mambantu kami seniman-seniman tradisi, mudah-mudahan monetis dan itu kito gunokan dananyo murni untuak kesenian tradisi di Minangkabau, dan iko bisa kami pertanggungjawabkan dunia akhirat ka dunsanak sadonyo. Tek Lis pernah bagurau di Pinang Malirik tampek Nita, di pinggir jalan tampek tu nyo tu dah, Pasaman hadir, Mak. Yop. Tek Lis tu yo di Pinang Balirik, acok nah Tek Lis duduak di Pinang Balirik tampak den mah. Di Pinang. Alah. Ayo. Lah, dunsanak, itu sajo dunsanak. Iko kami hadirkan untuak dunsanak, untuak mahibur sadonyo dunsanak. Yang jaleh, iko sebagai bentuk apresiasi kito terhadap seniman-seniman tradisi yang masih bertahan karena virus corona, karena memang beliau kehilangan mata pencarian di siko. Dan baralek ndak ado, mako dendang ndak ado jalan doh. Itu dunsanak deh, iko jerawek lah banyak tumbuah, ha. Manga bakaco sinan. Iyo. Nah, dunsanak, itu sajo dunsanak, dan iko memang inisiatif kito-kito sajo di siko tanpa ada sponsor. Pola Mona Lisa, terima kasih banyak. Dan mohon maaf dunsanak kalau ambo salah caro manyampaian, indak dendang nan taputa, indak sado urang tasapuan. Itu ndak dapek dari kilaf ambo sabagai manusia. Kalau tadi mungkin ado nan mangecek ambo berang, ndak ado ambo niaik berang untuak dunsanak. Nan acara ko tetap akan kami lanjuikan sampai mabuak kami yo, sampai ndak talok lai, Sasro marangkaknyo pulang kampuang lai, ambo pun baitu, baru kito baranti di siko. Mintak nomor Asro, bantuaknyo badunsanak jo mak yo. Adi, Pak Hermansyah, imbau kamari Pak Hermansyah ka halaman Malam Bagurau ko, pasti bisa langsuang dibaco Asro. Jadi, Mak, siap, Mak. Siap, yap. Lah, dunsanak, terima kasih banyak. Ambo mohon maaf bana. Jan lupo, dunsanak, subscribe, like, nonton channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Di sinan ado podcast, namo Pot Bungo basamo Yuang Tabuzer, Yuang Tagiah Buruak Sarenge. Ado namonyo vlog, itu celoteh-celoteh sajo tu. Ayo. Dan ado tantunyo iko acara Malam Bagurau ko kami tayangkan baliak di YouTube, dunsanak. Lah, itu sajo, Diak. Beko lah awak pamit sacaro apo, Diak? Kini awak puta lah. Dendang dulu lah, dendang, Diak. Apo tadi, Mak San? Padang Gantiang. Padang Gantiang. Koto Tuo Lamo. Tu tasarah tukang salon, tukang dendang lah, kan. Nak randang jan lupo, imbok ambo deh. Lah, randang jan lupo, imbok ambo. Dendeng gai. Dendeng gai. Dendeng lambok. Pasa Banda Buah, rami manjalang pukua 2. Dek ulah korona masuak lai, ilang pancarian kito manai. Ei, ei. Mandi-mandilah ka lubuak, mandi batimbo aluak kanso. Mati-matilah badan kini, ajalah sampai ka nan punyo sanang. Alah kalam candonyo gunuang. Itu tando ka ujan badai, sakik lah lamo denai tangguang, taga dek aja balun sampai. Gabah, gabah, lah mantasi. Tukangnyo anak kampuang Tarusan. Pasaba sanak mananti, ujan jo paneh babalasan. Gadang lai, hoi di Malala. Hanyuik sagalo batang padi. Ai tajarang babareh indak, den paluah anak, den ratoi. Ka tabiang aciak melah kito. Bunyi rato ibo baibo, denai maetong sakik iduik. Dunsanak sadonyo, kami mohon maaf, dunsanak, antah hal nan tajadi, mungkin dek lah balabiah malam, ndak lah cukuik baterai, ternyato nan iko lah, apo lo, tingga 2 persen nyo, ambo takuik iko ndak tasimpan, kito tutuik dulu, dunsanak, kito basambuang di hari Rabu. Makasih banyak untuak dunsanak nan lah request, nan lah donasi, ado Uda Putra Kelana. Putra Kelana tadi, makasih banyak, dan mudah-mudahan untuak hari Rabu bisuak batambah pulo donasi kito. Dan mohon maaf dunsanak, kalau ambo tadi ado salah sabuik, salah kato, salah basikap untuak dunsanak sadonyo, ndak ado mukasuik untuak manyingguang, dan mohon maaf pulo untuak apak kami, uda kami, uni kami, etek kami, mamak kami. Mungkin dek awak malam bagurau ko online, kadang-kadang namo nan ado nan kami sabuik. Harusnyo kami bapak, bamamak, ndak tasabuik sarupo itu, baetek mamadeh nak. Betul. Lah, makasih banyak, mohon maaf dunsanak kami sadonyo. Ado Mak San, ado Tek Lis, ado Cik Indun, ado Dajon di siko. Makasih banyak, terima kasih kapado dunsanak nan lah subscribe channel, follow. Lah, itu sajo, Diak. Yo, mohon maaf, kok ado ambo galak-galak tadi, ambo galak-galak silek emoticon yang sabana mahibur. Iyo. Lah, dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.